Chwe Gwlad yn cystadlu dros 3 diwrnod ar draws 4 cystadleuaeth, ond dim ond 1 enillydd. Mae'r Dartiau yn barod i hedfan. Llynedd y Merthyr llwyddiant Lloegr oedd pennawd y penwythnos. A dyna ni! Mae'r capten wedi gwneud hi. Tîm Lloegr yn dathlu. Y Sison yn neud y dwbl yn cipio coron tîmoedd y dynion a'r menywod. Dita Hedman yn tano'r dwbl-ugian. Roedd llwyddiant Lloegr yn ddi-ddiwedd, gyda Laura Turner hefyd yn bencampwraig y senglau. A dyna ni, mae'n di gwneud hi. Roedd ton ar ôl ton o lwyddiant i grysau gwyn Lloegr. Fe gymerodd hi neb llai na bencampwr y byd Jimmy Van Schie o'r Iseldiroedd i atal y ffydd. Dwbl pes yn mynd â hi. A mae Jimmy Van Schie wedi gwneud hi. Pan gipiodd bencampwriaeth y senglau'r dynion. Y cwestiwn mawr yw pwy fydd ser 2026. Mae Cymru yn benderfynol i ailgydio ei gafael ar deitlau y dynion a'r menywod. Sy'n ei gwneud hi! Boswol, bach am ffordd i orffen! Mae'r Alban newydd gael ei coroni'n bencampwyr Prydain ac yn ei plith. Rhif 1 y byd yn 15 oed, dewin y Dartiau, Wysox Mitchell Lorry. Mae Mitchell Lorry wedi gwneud hi. Ac yn arwain y Sison, wel neb llai na bencampwraig y byd, Dita Hedman. A mae'n gwneud hi! Mae'n mynd i fod yn wledd o Ddartiau yma yn Ilfracwm yng Ngogledd Dyfnaint. Ond, pwy fydd pencampwyr Dartiau'r Chwe Gwlad 2026? Croeso i Ilfracwm yng Ngogledd Dyfnaint a chroeso i'r Oci, lle fydd y Dartiau yn hedfan dros y tridiau nesaf yma ar S4C wrth i 6 o wledydd frwydro am deitlau Dartiau y Chwe Gwlad 2026. Ac am wledd o Ddartiau sydd o'n blaenau heno gan ddechrau gyda gornest sy'n tynnu dŵr i'r dannedd wrth i dîm dynion Cymru herio Gweriniaeth Iwerddon. Yna mi fydd menywod Cymru yn herio'r Iseldiroedd lle mae yna le yn y rownd gynderfynol yn y fantol cyn i ni wedyn droi at gystadleuaeth senglau'r dynion. Seren ifanc y byd Dartiau Mitchell Lorry yn erbyn yr Albanwr arall Scott Robertson. Wedyn bydd y Cymru'n mynd ben-ben David Davies a Llew Bevan. Pa un o'r rheini tybed fydd yn cyrraedd y rownd derfynol. Y cyfan yn fyw ac yn exclusif yma ar S4C. Ie, croeso cynnes ato ni. Mae fe mor braf cael bod yma yn Ilfracwm ac mae fe'n braf iawn cael cwmni yr arbenigwr Dartiau, Dylan Williams. Dylan, coni off unwaith eto. Newn ni ddechrau gan drafod y dynion Mitchell Lorry. Mae fe'n wyneb cyfarwydd, mae fe'n enw cyfarwydd i ni gyd nawr ar S4C ac ar draws ledled y byd Dartiau. Pa mor bell gall ei fynd eleni? Mae wedi dangos dros y 12 mis diwetha. Sy'n mots ble mae'n mynd, mae'n creu penawdau. A fel o'n i'n teithio lawr ma bore, mae'n dilyn i ganlyniadau fe. Dechreuodd off yn araf iawn, a fi'n credu dyna'r lle gorau i ddala Mitchell yw yn y gemau cynnar na. Ond nath ei frwydro i ffordd nôl, a o'n i'n gweld e'n cryfau trwy'r diwrnod. Felly, lan yn erbyn Scott Robertson, os bod nhw'n ware 10 gwaith, mae Mitchell sy'n ennill hwnna 9 gwaith bydden ni'n gweud. Felly, ffefryn gryf i gyrraedd y ffeinal bydden ni'n gweud. Wedyn y rownd gynderfynol arall, Llew Bevan yn erbyn David Davies. Siwr mae hwnna mynd i fynd wrth ystyried David Davies? Mae wedi cael tipyn o flwyddyn. Oedd e'n ware yn yr Ali Pali yn erbyn Luke Littler just cyn yn y Dolig. Fel i ti'n gweld hwnna'n mynd? Bydd hwnnw wedi paratoi David ar gyfer nosweithi tebyg un. Llew gyrraeddodd e'r ffeinal llynedd erbyn Jimmy Van Schie, felly mae e'n gwybod beth sydd angen wneud mwyn cymryd y cam na. Ond mae David, mae wedi bod yn rhwystredig iawn o flaen y camerau fi'n teimlo ar S4C. Felly mae dage bwynt i brofi a fel dangosodd dros y flwyddyn diwetha, mae'r Dartiau dage i giro Llew, ond hefyd i gipio'r tlws. Yn bendant. Wedyn ni, o ran tîm menywod Cymru Dylan, falle bod yna bwynt gyda nhw i brofi, achos nath nhw ennill y teitl yma nôl yn 2024. Fi'n gwybod maen nhw'n ysu ail gipio'r teitl yna.
gêm enfawr i ddod yn erbyn yr iseldiroedd hyn o i orffen ar frig y grŵp. Oes, o'n i'n sôn gyda'n sylwi beth, y person gyntaf weles i pan gerddais i mewn yma heddi oedd Rhian O'Sullivan, a oedd hi mor benderfynol. Weithiau gyda Rhian, mae'n gweud, o gewn ni weld siwr eithi, ond heddi, ti'n cael y teimlad, maen nhw'n meddwl busnes, a maen nhw moyn ennill y teitl yna, ennill nhw'n 2024. Wedyn ni tîm dynion Cymru, wrth gwrs mae'r senglau a'r tîmoedd yn ware yn y bencampwriaeth yma. Cymru yw pencampwyr y byd, nath nhw fydd i Japan yn ei Corea nôl y mis Medi. Sio ti'n credu maen nhw'n edrych eleni yn y Chwe Gwlad? Fel nawn ni'n edrych arni, rili, achos mae'r 4 o'r 5 yn bencampwyr cwpan y byd. Felly, maen nhw'n gwybod yn gwmws beth sydd angen neud mwyn creu perfformiad i ennill y tylysau yma. Ian Halsol wedyn i'r 5. Welon ni'n gwmws beth mae Ian yn gallu neud nôl yn Merthyr y mis Ebrill. Felly, o ran y tîm, mae popeth na, mae'r ingredients i gyd na, mae jyst angen i popeth i ddod at ei gilydd dros y penwythnos, ond ffefrynnau cryf erbyn y weriniaeth heno fi'n teimlo. Ni ffili aros i weld beth sy'n digwydd lan ar y roci yna heno. Wel, un gêm sydd yn sicr yn sefyll yn y cof o'r Chwe Gwlad llynedd oedd gornest tîm dynion Cymru yn erbyn gweriniaeth Iwerddon, ac mae'r 2 dîm yn cwrdd unwaith eto heno yma. Mae'n teimlad arbennig iawn ware i Cymru. Mae'n teimlad siwr o fod i fi yn bersonol teimlad gorau dwi wedi cael yn sydd yn hyn. So, mae fe'n dod gyda'r tipyn o bwysau fed. A dyna hi! To Wales! Inside in the 20th Da iawn. To Wales! Gathon ni gêm digon agos dyn nhw llynedd yn y rown gynderfynol. Oedd hi'n gêm agos all the way dwi'n cael ei athi'n 20-11 i ni o'r un oedd Dai Davies wedi taro y dwbl buddigol i cael avoid o'r last leg decider. So oedd hwnna'n buddigoliaeth da iawn yn erbyn tîm os rhywbeth cryfach dyn nhw llynedd. So oedd hwnna'n gêm da iawn i ni. When that went in and then you realise what you've done, you look behind and your fans and your family and the whole nation are obviously watching. It's you do realise what you've done, but at that moment in time, it's just please go in. So, it was a fantastic achievement for myself, and to send Wales through to the final, it was absolutely huge. Mae'r gêm hyn o, mewn ffordd, ni gyd wedi bod yn siarad yn gynharach, a ni gyd wedi gweud y gêm hyn o mwy na thebyg y gêm mwyaf pwysig. Dwi'n credu os ni beneb meiddi gweriniaeth, mae hwnna'n rhoi tipyn o bwysau arnyn nhw y fori yn erbyn yr Alban. Mae tîm hynod o gryf yr Alban, siwr o fod nhw yw'r tîm y ffefrynnau falle byddwn ni'n meddwl. So dwi'n credu mae fe'n bwysig iawn i ni feiddi Iwerddon heno. Let's put a marker down, let's get the points on the board, and that'll give us good stead for the next game and further on to the competition, and whoever's in our way, I'm sure we'll come together and sort them out as well. Wel, os yw hon unrhyw beth tebyg i gêm llynedd, mae hon am fod yn gracer. Reit i ni'n barod i fynd fan hyn. Just to remind you that, of course, we do have English language commentary available tonight. Former world champion Scott Mitchell is alongside Rhys ap William. Ac yn y Gymraeg, mae Dylan Williams wrth ochr Gareth Roberts, ond cyn hynny, draw ni nawr at meistr y ddefod. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome back to the 2026 Six Nations Cup, coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort in Ilfracombe. Our action this evening begins with a men's team event contest. Introducing first from Wales, David Davies, Liam Meek, Clow Bevan, Mark Challenger and Jan Halsall. From the Republic of Ireland, it's Adrian Devine, Dale McCarthy, Raymond Mulvey, Gerald McGlynn and Damien Grimes.
Wel, dyma ni, da ni gyd wedi gael yn atgoffa o be ddigwyddodd rhwng y ddwy wlad yma yn y gystadleuaeth hon yn Merthyr union flwyddyn yn ôl. Oedd hi'n chwip o gêm, a Chymru yn mynd ag hi o drwch blewyn o 13 cymal i 11. Mae yna dipyn o newid i dîm y weriniaeth yma yn Ilfracombe. Sawl enw cyfarwydd yn eisiau, ond fel oedd Dylan yn deud yn y cyfweliad efo Sioned yn gynharach, mae 4 aelod o dîm Cymru yn ben campwr byd. Sut mae fod, Dylan? Wel, fi'n meddwl bod Cymru'n ffefrynnau cryf, os fi'n onest, ydy Gareth, bod ydy ni, fel ydyn gweud, 4 o'r tîm yma sy'n ben campwr byd. Dwi'n Ieuan Halsol, mae'n ychwanegu gwerth i'r tîm, fi'n teimlo. A fel ti'n gweud, mae'n ambell i enw, o'n i'n meddwl oedd yn chwaraewyr da i'r weriniaeth llynedd, sydd ddim ma, sy'n meddwl ta Cymru yw'r ffefrynnau cryf i fi fyny. Ia, ac yn ei plith nhw, Shane McGurk oedd adeg yma llynedd yn ben campwr byd. Dyna pwy ddari David Davies i giro i gipio'r fuddigolaeth, ond y cynta ar y llwyfan o ran Cymru heno ydy'r gŵr yma, Llew Befan, sydd wedi cael cryn dipyn o lwyddiant yma yn Ilfracombe yn barod, achos mae o wedi llwyddo i gyrraedd rownd gyn derfynol y senglau, a dwi'n siŵr, Dylan, o edrych yn ôl ar berfformiad yn Merthyr y flwyddyn dwytha, Llew, oedd o bach yn siomedig, yn ennill 6 cymal o 19, mi fydd o eisiau creu argraff heno. Bydd, wel, i ti a fi wedi gweld e'n first hand, pan mae Llewn dod mewn i sylwebu da ni. Mae'n sôn am y tîm Merthyr, sawl gwaith bod e'n teimlo, dim bod e wedi gadael y tîm lawr, ond oedd e'n gwybod bod yna lefelau eraill i'w gêm. Nath e jyst yn ffindio'r weekend ni, ond beth ni wedi weld wrtho fe yn y sengle bore yma. Mae Llew i weld ar dan eddi. A wrth wynebu ddo, gyda llaw, ydy Adrian Devine, sydd yn aelod newydd o dîm y weriniaeth ac yn dechrau yn arbennig efo 140. Ti'n sôn am yr ornes na llynedd. Mae'n siŵr yn gwneud y cyflawniad yn un llawer gwell o feddwl bod Shane McGurk a Stephen Rosney nawr wedi symud draw at y PDC, wedi ennill i cardiau proffesiynol. Felly, yn tipyn o gyflawniad i Gymru ennill y gêm na wedyn bod y ddau na ddim i mlaen. 57. Wel, o'r cychwyn cynta, mae Devine wedi reid Llew dan bwysau fan hyn, 140 ar yr ymweliad cynta, 123 ar yr ail ymweliad. 43. Dim cymaint ar y trydydd ymweliad, cyfle i Llew, sgorio'n uchel yma'n hyn. Un arall o hynna sy'n gwneud. 140! A dyna ni. Ni'n sôn pan awma, mae lot o chwaraewyr yn lygo'r Dartiau na uwch ben y weiren y treble ugen, ond gyda Llew, mae Dartiau fe fel bod nhw'n hoffi dringo lan y bwrdd, felly di honna nawr ddim yn ideal, mae'n coto'r gwely, felly symud lawr a dwi'n cyfer yn dda. Ond e licio'r storio gan Llew am i dad ci yn deud, beth sy'n bod na ti chan? Ti'n twli'r darts upside down? Ond maen nhw'n gweithio, maen nhw'n effeithiol. A mae wedi gadael 69 iddo fo 160! Wales requires 69. Dwbl 16. Na, just tu fewn i'r weiran. Dwbl 19 felly i Devine i fynd ar cymal cyntaf. Mae wedi gwneud. Un dart yn unig oedd i angen at y dwbl. Ac mae Adrian Devine wedi rhoi y gwyddelod ar y droed blaen yn y cymal cyntaf. Mae rai fi wedi Gareth, o'n i'n disgwyl na. Devine wedi dechrau yn dda iawn, wedi sgorio'n drwm. Llew yn rhoi cyfle i na wrth orffen y gymal yn gryf, a methu un darllen ar y dwbl 16, a dyna yw'r cyfleoedd bydd rhaid i Gymru gymryd os byd nhw am bod yn buddigol. Ac i atgoffa pawb sy'n gwylio adras, da chi'n ymuno fyny am y tro cyntaf, y fformat ydy un cymal. Ond mae yna o bosib 5 cymal ar hugian i'w chwarae. Y cyntaf i 13 ydy hi, ond petai un o'r tîmau mynd â blaen o 13 i ddim, yna mi fyddan nhw'n chwarae lleiafswm o 15 cymal, a'r rheswm am hynny ydy fel bod y chwaraewyr i gyd yn cael chwarae 3 chymal yn ei tro. Felly mae yna ddipyn o ffordd i fynd, 5 aelod ym mhob tîm wrth gwrs, ac dyma'r capten, Mark Challenger, capten tîm Cymru.
Game on. A'i wrthwynebydd o ydy Damien Grimes, a fo sydd i daflu gyntaf. Digon pwysog. Mae hwnna'n lletwyth. Mae rhaid iddo fod lod lawr. 44. Dim trebl ar yr ymweliad yna. Beth gen Mark Challenger i gynnig felly? Wel, oedd yr ailyn yna wedi taro'r nod. Gwych gan Grimes. 180! A dyna'r 180 cyntaf yng nghystadleuaeth y dynion. Arddull digon tebyg gan y ddau. Dylan, mae'r ddau yn bwysog wrth daflu. Odi, maen nhw. Mae'r ddau wedi setlo'n gyflym iawn achos ni wedi sôn am ti'r sengle bore yma. Oedd honno'n cael ei ware yn y neuad, ond yng nghefen y neuad. Felly mae'r ddau wedi camu'r llwyfan am y tro cyntaf. O flaen y camerau, y gole, y gres. Mae'r ddau wel wedi setlo'n gloi iawn fan hyn. Just dwyro i'r un. Neu Challenger ddim yn hapus efo'r ymweliad yna. Cyfanswm o 41 yn unig iddo fo. A dyna ydy'r drwg yn y fformat yma. Os da chi'n sgorio'n isel a gwrthwynebydd yn sgorio'n uchel, mae'r pwysa arnoch chi yn syth. Mae Grimes lawr i 92. 105. Defnydd da o tarw coch fyna. Tarw gwerddi adael y 170. Ond Grimes sy'n cyfle cynta. 72 wedi am aros fyna. Marker fach neis. Ond methu'r treble. Gadael un am y dŵl yn eich chwech. Wales require 170. Wel, cyfle i fynd i bysgota fel maen nhw'n deud. Dyna'r cynta, un arall o'ch hynna. A mae o am y tarw coch i orffan ar 170. Wel, oedd o'n agos. Mae wedi gadael 32 efo hun, a dyna sydd i angen ar Grimes fan hyn. 2 ddart ar ôl yn ei law. 1 ar ôl. A mae wedi gorfod symud. Na, mae wedi methu. Yn edrych tua'r un tychio. Mark Challenger, dyma'r gyfle i gapten Cymru i'w gwneud tîm gyfartal. Ti'n teimlo bod hon yn bwysig, Gareth? Dim problem o gwbl i gapten Cymru, ac mae'r sgôr yn gyfartal. 1 cymal yr un. Wel, fe ddechreuo Damien Grimes ar dan. Ond Mark Challenger ddaeth ar cyfan i ben efo'r dwbl 16. Ac moedi agor, dyma David Davies yn camu i'r llwyfan. A fo gyda llaw fydd gwrthwynebydd llew yn y rownd gynderfynol y senglach yn i'w. Mi fyddan nhw ar y llwyfan yn hwyrach heno. A dyma Dale McCarthy. Doedd o ddim yn rhan o dîm y weriniaeth Merthyr y llynedd, felly mae o'n wyneb newydd i ni yma ar S4C. A David Davies, o'n i'n deud gyna, Dylan, falle bod llew eisiau creu argraff ar ôl i berfformiad siomedig yma yn erbyn yn Merthyr, dwi'n dio ddeud, y llynedd. Ond, ym Mhencampwriaeth Prydain ym mis Ebrill, doedd David Davies ddim ar i ora. Na, fel o'n i'n sôn gyda Sioned gyda, dros bydden ni'n gweud, 6 i 9 mis diwetha, mae eisiau fod gyda un o'r chwaraewyr gorau yng Nghymru. Nath e ennill Champion of Champions llynedd yn Nghaerdydd. Nath e ennill y clasur yn Iwerddon, sy'n meddwl bod e wedi cymwyso ar gyfer y Lakeside yn barod. Felly, rhwystredigaeth eto gan David, pan mae e'n dod o flaen yn camerau ni, ti jyst yn teimlo bod yna bach o bwysau arno fe, a dyw e ddim wastad yn amhare i'w potensial, ond gobeithio gweld hynny newid hynno. Wel, mae wedi dechrau'n dda ar yr ail ymweliad. 85. Mae'n gorfod bodloni ar 81 a rwan ta. Edrych ar Dale McCarthy yn taflu. Dwi rioed i gweld neb yn codi'r bus fel yna
fel bod o'n anelu wrth I lygad. Mae o'n 81. arddull anarferol iawn. Ydy, unigryw iawn. Ond mae'n amlwg yn gweithio. 96. Ie, Dartiau'n dda I orffen. Mae dim trebl I McCarthy y tro hwn. Aeloda I dîm yn gwylio yn y cefndir. Unwaith eto yn gorffan y grîm efo y trebl 19. Mae gen David Davies mae'r mantais yn y cymal yma fo. 105. Aeth daflu gynta. Cyfle I osod gorffeniad taclus iddo fo'i hun. Just cipolwg sydyn ar y scorebwrdd sydd i'r chwith ohono fo. Mae wedi gadael 86 iddo fo'i hun. Mi fydd o yn dychwelyd. 100. Wales should require 86. Bydd yn edrych nawr am y treble 18 I ddechrau'r shot. Iawn, fynd am 18 arall. Dwbl 7 de. I roi Cymru ar y blaen am y tro cynta. Sydd I mewn. Cymal da gan David Davies. Just I setlo pethau falle Dylan yng nghyd-destun y gêm. Mae lot o ffordd I fynd, da ni'n gwybod hynny. Ond mae oedd I roi Cymru ar y blaen am y tro cyntaf fel ti'n dweud. Rwch ni fynd draw at Sioned. Well, David, I just asked you if you were okay, and you said, well, I am now. What's the feeling? Is it relief after that leg? First game's always tough, but, well, we're obviously 3 games in, but first game for myself, the nerves are there, but I'm settled now and looking forward to the next one. Yeah, in terms of, the format of how things are in this competition as well, how important is it that you get that strong start? Oh, massive. It's so brutal. I think last year we were 3 behind them, but we were never out. Great team spirit, and we came back and we ended up winning the game. So, I'm looking forward to it. Amazing. David, I'll let you go. Diolch yn fawr. Thank you. Yeah, thank you very much. Fourth leg representing Wales, it's Ieuan Halsall, and for Republic of Ireland, Gerard McLean. Wel, y ddau nesa i'r llwyfan ydy'r Cymro ifanc Ieuan Halsall a Gerard McLean, sef yr unig aelod o dîm y Wereniaeth oedd yn cystadlu ym Merthyr y Llynedd. A Ieuan Halsall, Dylan fe welswn ni o fel oedd ti'n sôn, yn cynrychioli Cymru ym Mhencampwriaeth Prydain ym Merthyr nôl ym mis Ebrill. Mi oedd o'n dipyn o arwr, nid falle'n arwr i'r Cymru, ond yn sicr yn arwr i'r Albanwyr, achos mi oedd ei fuddugoliaeth o ar ddiwedd y gêm yn erbyn Lewis Gurney o Loegr yn golygu mae'r Alban oedd yn ennill Pencampwriaeth Prydain. Ie, oedd e'n tipyn o arwr o dynnu ni, a fi'n credu nes I alw yn y cyfweliad Ieuan Halsall, achos oedd e wir wedi gwneud ffafr i'r Albanwyr o dynnu ni, ond I feddwl dyna'i gap gyntaf I Gymru. Ti'n nath ddangos lot o eiddfedrwydd. Ond gwyn I weld nawr sut bydd e'n baco hynny lan heno. Ie, mae o'n erbyn chwaraewr digon profiadol. Ac falle bod yna bach o bwysau ar Gerard McLean yn fan hyn. Just I enioni beth o ran I dîm. I Ieuan Halsall. Wel, os gyda fo ddim byd I golli mewn gwirionedd, Dylan agos waith iddo fo fynd amdani ddim. Na mae o yn chwaraewr llaw chwith fel y mae Liam aelod arall o dîm Cymru fydd yn chwarae yn y cymal nesaf. 100! Wel, tydi'r 140 na gan McLean ddim wedi effeithio rhyw lawer ar Halsall. Mae wedi taro 100 am yr eildro. 125! Mae McLean yn dod o hyd i'r treblau yna yn aml iawn. 100! Cant arall I Halsall. 60! Mae'r tro cyntaf dwi'n credu McLean methu trebl. Mae'r gŵr yma'n chwarae'n llawn hyder. 177! Republic of Ireland
Dyna gyd gyfraniad. Mae o lawr i 24, ond geith o gyfle. Geith o gyfle. Mae gen McGlynn un dart arall yn ei law, a dyna ni allan ar 80. Mae o'n cipio'r cymal, ond mae'n rhaid canmol perfformiad i Ian Halsall, bod wedi colli. Mae wedi creu cryn argraff, ond llongyfychiadau i Gerard McGlynn o'r weriniaeth. Un dart oedd ganddo fo ar ôl. A mi oedd hynny ddigon iddo fo. Dangos tipyn o gymeriad fyna, Gareth. Achos ar ôl y 177 na, ti'n meddwl a fydde hynny wedi siglo McGlynn rhywfaint, ond ffindio i gyda'r darten ola na 15 darten. Bod unrhyw bryd ti'n bwrw 15 darten, mae'n gyfartaledd o 100, felly ti'n wedi gofyn am llawer mwy gan y capten. Mae hon, ond troi allan i fod dipyn o ornest. A'r gŵr nesa sydd yn cynrychioli Cymru ydy Liam Meek, sydd yn chwaraewr llaw chwith, fel y gwelwch chi. Mae'n wedi cynrychioli i wlad ar sawl achlysur a'i wrthwynebu ddo ydy Raymond Mulvey, sydd yn wyneb newydd i ni ar S4C. A rwan ta Liam Meek, Dylan, pan mae o gwmpas i bethau, mae o'n gallu bod yn chwaraewr cyffroes. Gweud y lleia. Mae'n dod â lot o egni i'r llwyfan, i'r neuadd. Unrhyw bryd mae Liam yn sgorio'n drwm, drwm cymryd rhyw check-out. Ti'n gwybod yn biti fe, achos mae'n creu tipyn o sbloed. Ac yn dechrau fo treble. Ac un arall, os na drydydd. 140! A dyna'r peth yma fformat yma, Dylan. Hynny di, mae Raymond Mulvey o dan bwysa yn syth. Ti'n bod, ar ei ymweliad cynta, mae wedi gweld i'r wrthwynebydd yn taro 140. Mae o'n teimlo'r pwysa'n syth. Mae rhaid bod rhywfaint o banic yn setio rhywun yn syth, achos ti'n gwybod bod rhaid i ti bwrw 100 o leia jyst i gael cadw da fe. 43 fyna i Meek yn anffodus, felly cyfle i Mulvey yn ôl mewn i'r cymal. Rai Davies o'r llew Befan yn gwylio yn y cefndir. Na, dim treble. Ar yr ymweliad yna, chwaith. Mulvey'n dod yn ôl i mewn iddi. 137! Gwyro i'r un. 41! A'r ddwy, y ddau arall ar y weiren uwch ben y treble. Newid cyfeiriad, oedd y dart gyntaf mewn lle lletwydd iawn i 99! I Mulvey. Serch hynny, yn sgorio 99. Oedi cyn mynd am y treble deunaw, ond methu hwnna hefyd. Ac y dechreuad da gan Liam Meek. Mae o dan bwysa fan hyn. Mae Mulvey di cadw I ben. Dwi'n Mulvey nôl gan bod 166 ddim yn orffeniad. 81. Republic of Ireland, you require 64. Cyfle I reid yr weriniaeth yn ôl ar y blaen. Dwbl 8. Gwych iawn. Gwych iawn. Mae jyst yn profi hefyd. Os bydd yn cadw ben. Fod yr gwrthwynebydd yn sgorio'n uchel, mae'n rhaid cadw'r ffydd, ddydyn ni. Mae rhaid iddyn nhw gredu yn nhw I hynna'n. Ac yn sicr, mi weithiodd pethau o blaid Raymond Mulvey yn y cymal yna. Dyma Gerard McGlynn yn camu ymlaen am yr eildro. Ac yn herio David Davies sydd unwaith eto yn teimlo'r pwysa mwyn dod ar cyfan yn gyfartal. Sixth leg, Republic of Ireland to throw first. Game on! Cyfanswm, neu mwyafrif o 5 cymal yr hugian y cynta I gyrraedd 13 fydd yn mynd â hi. 134! Dechreuad da gan Gerard McGlynn. David Davies yn dyn ar ei sodla fo. A gwelliant ar y sgôr cynta.
ti sôn Dylan am chwaraewyr yn setlo lawr yn gynnar. Yn sicr mae Gerard McGlynn wedi gwneud hynny. Ydy, wel yn gyffyrddus iawn. A to mae o gwmpas y treble ugain yna. Wedi ffindio fe unwaith eto. 135! 134, 140, 135. Boes bach. Republic of Ireland to require 92. Wel, mae David Davies yn trio i ora, ond dwbl deuddag sydd i angen o boes. Republic of Ireland. Wel, allan ar 80 yn y cymal cyntaf iddo fo. A mae ar newydd fynd allan ar 90-2. A mae'r bwlch rhwng y Weriniaeth a Chymru wedi agor i 2. Cymru 2, y Weriniaeth 4 ydy hi fel mae pethau'n sefyll ar ôl 6 ymal. Ie, tipyn o gymal fyna Gareth, 12 ddarten. Fel o ti'n gweud y sgoriau nawr, 134, 140, 135, a wedyn, ie, gorffeniad clinigol o 92. Mae'r Weriniaeth wedi dod yma i chwarae, does na'm dwywaith. O rwan ta, Ieian Halsol, Gerard McGlynn oedd i wrthwynebydd o tro dwytha, a mi nath Ieian Halsol yn eitha da. Oedd o'n sgorio yn gyson ac yn gyson uchel. Yna'n lwcus i bidio ennill y cymal, beth sydd gen i gynnig y tro hwn yn erbyn Raymond Mulvey. 41. Just yn gwiro i'r un efo'r un ola na. Yn lwcus. Yn enwedig efo'r ailyn. Mae'r Halsol dal i fod o gwmpas y treble ugain yna fel y man Mulvey. 81. Chwe deg yn unig y tro hwn i'r Gwyddel. A rwan ta, ydy Halsol mynd i fanteisio hynny. 83 arall. Dart effeithiol i orffen yr ymweliad yna. 58. Ydy Mulvey yn mynd i sgorio'n uchel yn fan hyn i roi pwysa ar Ieian Halsol. 95. Ydy 95 yn ddigon derfyniol. Yn golygu bod yna gyfle i orffen o ar yr ymweliad nesaf. 60. Republic of Ireland to require 125. Golwg bryderus ar wynebau i Watson a Rhian O'Sullivan. Treble ugain a'r dwbl wedyn i ddilyn, ond di ddim i fod y tro yma. 95 felly i Ieian Halsol am i fydd i goliaeth gyntaf o'n y bencampwriaeth yma. I gair bwlch yn erbyn y Weriniaeth. Dwy dwbl 19 fyna. Ond hwn gymrodd Mulvey mas yn ei gymal gynta. Ddim yn ffindio'r treble tro ma. Felly dwbl top, un darten yn ei law. A methu, felly cyfle i Ieian Halsol. Mae'r drws yn gil agored i'r Cymro. Pwysio cyn cam ymlaen. Canolbwyntio ar y dwbl ugain yna. A mae fewn! Buddugoliaeth gyntaf Ieian Halsol yn y gystadleuaeth. Aelodau i dîm o yn dathlu. Mae o'n disgwyl i gair bwlch. Mae'r Weriniaeth ar y blaen bellach o un cymal. Ie, o'n i'n sôn, ti'n sawl gwaith yn sylwi beth, mae'r cymalau scrappy na, mae'r un am bwysig iawn, 22 darten, ni'n gyda'r cymal gweitha ni wedi gweld hyd yn hyn, ond o ran y Cymru, mae'n am bwysig, sy'n ni wedi mynd ar ei holi o 5 i 2. Mae'n ffordd bell nôl o 3 lawr, felly buddigoliaeth pwysig iawn fyna i Halsol ac i Gymru. Wel, dyma'r 8fed cymal yn y gystadleuaeth, neu yn y gêm hon.
A dim ond yr ail dro ni weld Adrian Devine. Mae wedi gorfod disgwyl spel cyn dychwelyd i'r llwyfan. A mae o'n herio Liam Meek. Ond dydy'r oedi ddim i weld wedi effeithio Devine yn dechrau efo'r trebl yna. Ac yn gadael yr ymweliad cyntaf yna efo 100. 59. Just yn methu'r trebl 19 na. Wel, fe ddechreuo'r Liam Meek dylan efo 140 efo 3 dart gynta. Dio ddim wedi... Dio ddim wedi gweld trebl ers hynny, dwi ddim yn meddwl. 96. A da ni'n gwybod bod y gallu ganddo fo. 98. Dyna welliant. Mi fydd hynna'n hwb i'w hydero. Mae Devine fel peiriant yn sydd yn gyson ac yr ail gan sydd o fo yn y cymal yma. 60. Republic of Ireland to require 145. Devine lawr i gant 45. A mae o'n gwybod y bydd o'n dychwelyd ar ôl yr ymweliad yma. Oedd o'n am y tarw coch. A mae wedi gadael 63. 140. A dyna'n union oedd ei angen ar Liam Meek. Dwbl 12 i fynd â hi. Na. 51. Ydy Liam Meek yn mynd i dwy ni. 85 sydd ei angen arno fo. Tarw gwyrdd am tarw coch oedd e moyn, a mae wedi ffindio'r tarw coch yn gyntaf. Mae wedi gadael 25 iddo fo hun. Republic of Ireland to Wel, require 12. 16 sydd gyda fo ar ôl bellach. Ond a fydd o'n cael cyfle. Dwbl 6 sydd ei angen ar Devine. A wedi gael o. Republic of Ireland. Dyna'r gamble, pan i ti yn mynd am y tarw gwyrdd. Mae yna siawns bod ti'n ddal ar tarw coch, a'n anffodus i Liam. Ro'n jyst gadw i bach rhy hwyr fyna, cymal safonol eto gan Devine. Wel, drosodd at y tî Llew Bevan. Mae yn ôl ar y llwyfan ar ôl y cymal cyntaf. A mae o'n herio Damien Grimes. A falle bod yna jyst mymryn bach o bwysau ar sgwydda Llew fan hyn, achos fydd y Cymru ddim eisiau gweld y bwlch yn agor i 3. Mae hynna'n sicr. Ac bod yna ddigon o gymala ar ôl, dwi ti'n eisiau bod ar ei hôl i. Ninth flag, it's Wales to throw first. Game on. Ti'n colli nath Grimes yn ei gymal gyntaf by'n challenger, ond ti'n sgôr o 180 a 140 yn honno, a methu tair darten. I ennill y cymal, felly challenger yn ei gosbi fe, felly ti'n teimlo bod rhaid i Llew jyst rhoi pwysau arno o'r cychwyn cyntaf yn y cymal yma. Wedi dechrau'n eitha da. 123. 140. Ond Grimes yn mynd chydig yn uwch efo 140. 140. A mae Llew yn ymateb. Ydy hynny di ffeithio ar Grimes tybed? Dim trebl y tro hwn. Felly cyfle i Llew Bevan. Just ei bach o bwysau ar y gwyddol. 43. Mae'n hapus efo hynna. Wel, dim trebl eto. Agos at y weiren, ond dim yn y trebl. A mae Llew Bevan lawr i 136. Dartiau pwysig i'r gwyddol yma'n hyn. A mae Grimes yn ymateb. Efo 125. Wales to require 136. Darten neis. Dwbl 8 i Llew Bevan. 120. Wel, allan ar 112 yn un o'r cymala yn y senglan gynharach heddiw.
Bron iddo fo fynd allan ar 136, a mae wedi gadael 16 iddo fo hun. 57, Wales require 16. 3 dart gan Llew Befan. Oedd i angen arno fo. Ac mae Llew Befan wedi ennill y cymal yna. Mantais o 1 sydd gan y Gwyddelod bellach. Cymru 4, Gweriniaeth Iwerddon 5. Mae'n agos, mae'n glos, mae'n gyffroes yn Ilfrydw. A nesa, y capten sydd yn camu mlaen, Mark Challenger, ac yn herio Dale McCarthy. Colli oedd Hanes McCarthy yn y cymal cyntaf iddo fo, a hynny'n erbyn David Davies. Challenger yn ennill yn erbyn Damien Grimes. 10th flag, the Republic of Ireland to throw first. Game on. Y mantais i ddechrau gan Dale McCarthy. Y gŵr efo'r steil unigryw. 140. Ddarllediad da, hyderus ganddo fo hefyd. Ac Challenger yn bwysog, ond dim ond 59 ar yr ymweliad yna. A mae rhywun yn cael ar argraff fod y Gwyddelod wedi dod yma i greu argraff. 85. Maen nhw wedi syni fi, os fi'n onest, ydy Gareth. O'n ni wedi siarad lot yn byti bod e'n dîm gwahanol iawn i'r tîm Ylon i llynedd, a falle bod ni'n teimlo bod nhw'n amrofiadol, ond mae'r chwaraewyr yma, maen nhw'n am reswm, maen nhw wedi bod yn chwarae i siroedd yn y wiriniaeth, felly maen nhw'n heiddi lle a war y tegi, maen nhw wedi dod i ware. Oedd o'n braw o gymeriad Mark Challenger ar yr ymweliad dwytha'r. Dart cyntaf mynd i mewn i'r 5, ond fe ddaru o ymateb efo 2 yn y trebl 20 ar ôl hynny, a mae'n dechrau efo'r trebl. Mae'n chwilio mynd arall. 100. Rodni ar 100. 2 ymweliad effeithiol gan Gapten Cymru. Ymweliad da hwnna. McCarthy 140 i adael dwbl 18 ar ôl 12 darten. Ie, fe ddechreuodd o fo 140. 100. Republic of Ireland to require 36. Ti'n mynd mynd tu fewn fan hyn, rili, achos mae'r switch na'n gros yn anodd. Lly draw i dwbl 14, lawr i dwbl 7. Mae'n mynd i bob cornel o'r bwrdd bron. 29. Ti'n fewn i'r weiren. Mae wedi gadael 7 iddo fo hun. Lly un trebl bydd Mark yn edrych am fan hyn, Gareth. Trebl 20 neu trebl 19. 57 ar ôl, 17. Lan i dop y bwrdd. Tops. 97. Oedd na gyfle yna. Falle y dawn na gyfle arall. McCarthy angen 7. Mae'r gynta ar y llawr. Dwbl 2 amdani. Mae'n i gael. Mae'n wedi gael o. Mae'n wedi bod. Oedd o'n teimlo, dwi'n siŵr fod y cyfle wedi llithro o'i afal o. Ond fe gafodd o gyfle arall. Mae gen fod y dant gyntaf wedi disgyn ar y llawr. A fe trydyn i fewn i'r dwbl 2. Cymru 4, Gweriniaeth Iwerddon 6. Fath e'n ymateb yn dda iawn fyna, Gareth. Pan i ti'n gael y bounce out na, ti'n meddwl, falle bydd e'n twli fe off i throw rhywfaint, ond na, ffindio'r 3 a ffindio'r dwbl gyda'r darten dwetha yna. Cyntaf i gyrraedd 13 sydd yn ennill. Grimes nôl am i drydydd cymal. Colli erbyn Challenger, colli erbyn Befan. Beth fydd i hanes erbyn Meek. 11th flag, it's Wales to throw first. Game on. Wel, mae Meek di colli i 2 gymal cyntaf hefyd. Felly mi fydd un o'r 2 yma'n dathlu ar ddiwedd y cymal yma. Yr unfed cymal ar 10. 135. Ymweliad effeithiol
gan Damien Grimes. 125. Liam Meek yn ymateb. Mwy o hynna da ni eisiau weld gan y Cymro. 46. Yn cymaint ag oedd o di dymuno i gael. 81. Ac oedd angen y treble efo'r dart ola yna gan Liam Meek. Fo oedd ar mantais o daflu y gyntaf, wrth gwrs. 46. A dim treble y tro yma chwaith i Damien Grimes, 46 ar yr ymweliad dweitha. 135. A Liam Meek yn rhoi'r pwysa arno fo. 116 ar ôl i'r Cymro. 59. Wales you Cwbl require opsiwn efnyn nawr i 116. Lawr am yr 19. Lle edrych mewn treble. Gosod yn dda ar y gyfer y nesaf. Dwbl 12 ar ôl i Meek. Mae a weld yn fwy hyderus rwan, dydy. Ie, di cymal da fan hyn. 125, 135. 92 na i osod y dwbl. 45. Wales you require Dwbl 12 felly 24. ddod ar bwlch yn ôl i 1. Dwbl 6 ta. Pwyso, camu mymryn i'r chwith a crafu'r weiren. Republic of Ireland you require Wel, 170. 170. O'n i'n mynd i ddeud bod angen rhywbeth go arbennig gan Grimes i gipio hwn. 85. Wales you require 12. Dwbl 6. Sydd i mewn. Johnny and Lemmerflag. Wales. A mae Liam Meek yn sicrhau i fuddugoliaeth gynta yn y ger hon. Ac mae o'n dathlu. 12 flags is lead open from Wales. Ac yn rheiddiannol felly. And from the Republic of Ireland, Cyfrifyn. Dale McCarthy. Weriniaeth Iwerddon 6. Mae'n agos. Mae'n agos iawn. Ti'n teimlo bod angen hwnna ar Meek. Fel o'n i'n sôn gyda, mae'n un o'r chwaraewyr yma sy'n dod â lot o egni, lot o momentum i'r tîm. Felly, i fe nôl a'i bwynt cyntaf ar y bwrdd. Gobeithio byddwn ni'n gweld hynny'n yn rheadru lawr dem mewn i egni'r boes eraill. Wel, dau chwaraewr yn dychwelyd i'r llwyfan ar ôl ennill i cymala dweitha Llew Befan a Dale McCarthy. Dale McCarthy, buddigoliaeth yn erbyn Mark Challenger y tro dweitha welson ni o ar y llwyfan. Rwan ta, ydy Llew yn mynd i lwyddo i fanteisio ar hynna. Newid cyfeiriad, oherwydd bod y dart gyntaf na mewn lle lletchwyd iawn, gorffan efo treble. Wel, mae'r steil fel Dylan yn unigryw. Ond mae o'n effeithiol ac yn gweithio i Dale McCarthy. 41. I'n meddwl bod o'n newid cyfeiriad ar ôl y gyntaf na. Mae honno di glanio. Gyntaf di glanio'n delfrydol i Llew. Di gosod y ddau wedyn uwch ben. Ie, oedd yn dilyn yn dda fyna. O ti'n gwybod bod gyda fe'r pwysau yn berffaith bod ar ôl yr ailun, felly dilyn yn gyflym. Ond mae Cathy'n dyn ôl ac 140 i hunan. 100. Republic of Ireland, you require 157. 157 ar ôl i McCarthy. Wales, you require 124. Rwan ta. Ydy petha'n ffafrio Llew Befan rwan. Dwbl 11. O! Befan! Allan ar 124. Ac mae'n gwbl gyfartal rhwng Cymru a Gweriniaeth Iwerddon. Bobl bach am berfformiad.
Dyna be mae Llew Befan yn gallu neud. A mae o'n newydd ymuno efo Sioned. Wel, Llew Befan am berfformiad, oedd hwnna'n teimlo fel cymal pwysig iawn i Gymru. Oedd, cant y gant, o'n i'n dechrau nôl mewn o'r gêm, mae werth o'n i warn arbennig i'n hyn, so na, oedd yn bwysig i cadw nhw'n agos. Dim meddwl nawr bod ni wedi ben a cadw nhw'n 6-1, so na, oedd hwnna'n cymal pwysig iawn. Ie, mae'r ffaith bod chi'n ôl yn hafal nawr gyda'r gwyddelad, pa mor bwysig yw bod chi'n trial cadw hwn i fynd, achos dyw e ddim yn hawdd lan yn erbyn nhw. Na, mae 2 neu 3 chwaraewyr newid nhw, ond i fod yn ffe, maen nhw wedi ymateb i'r sefyllfa ma'r fformat o'r un cymal, maen nhw wedi gwneud yn dda iawn, so na, mae'n bwysig nawr ni cadw fe'n o le ni war yn awr a just brwydro ma'n a ennill y gêm. Bendant, Llew, diolch yn fawr. Diolch yn diolch. 13 flag, could you please welcome from Wales, Mark Challenger, and from the Republic of Ireland, Gerald wedi ymateb yn dda McLean. iawn fi'n teimlo, Gareth, ar ôl colli'r cymal cyntaf, fydde honno'n teimlo dipyn ergyd, achos o'n i'n meddwl bydde fe'n mynd mewn i'r cymal cyntaf, fel Cefryn yn erbyn Divine, ond mae wedi dod nôl, bod efo'n Grimes gyda 16 darten, a wedyn y check-out 924 mewn 15 darten. Gobeithio nawr, byddwn ni'n gweld Cymru'n gallu cicio ymlaen o fan hyn nawr. Ydy yr hod wedi troi, a mae hon yn mynd i fod dipyn o ornest, rhwng Mark Challenger a Gerard McLean. Mae'r Gwyddal wedi chwarae'n dda iawn hyd yn hyn. Dyma'r trydydd tro i ddod ar y llwyfan. A mae di ennill ddwywaith, ond gan gapten Cymru mae'r mantais o daflu gyntaf. A dwi jyst yn teimlo dylan bod ni eto i weld y gorau gan Mark Challenger heno. Na, fi'n cytuno, Gareth. I fi wastad yn rhoi bach fwy o bwyslais fi'n credu ar yr ornest rhwng y ddau gapten. Mae'n meddwl mwy na un cymal. Mae'n rhoi fath o gosod y tôn, bach fwy o ddatganiad na un cymal arall. Mae'r teg i McLean, mae wedi bod yn gyson ac yn dwlu o'r safon uchel. Wel, Challenger di dechrau na, ac yn ymateb yn wych i'r 134 na gan McLean. Mae hon yn mynd i fod yn dipyn o frwydr, dwi'n teimlo. 100! Mae hwnna di gorwedd bach yn lletwyth, ond mae o di addasu. Ac wedi dod o hyd i'r treble ac am ffordd i orffen yr ymweliad campus. Ie, oedd y darten gyntaf yna, oedd hi'n tipyn o blocer, felly i ffindio'r pwysau i fynd dros y dwywaith. Ie, ymweliad da gan Challenger. 59, Wales require 161. A dim treble i McLean, pa mor allweddol fydd hynny tybed. 161. Mae angen gosod ei hun ar orffeniad taclus 99. Yn gadael 62. A mi fydd o'n dychwelyd, mae'n gwybod hynny. 100. Wales require 62. Ond i Cymru ddim di bod ar y blaen nes y trydydd cymal. 16 iad y double top. Un darten ar ôl. Double top. 22. Republic of Ireland, you require 108. Di agor cil y drws a mae hyn o fewn gallu Gerard McLean. Double 16. Na, 92. cyfle arall i gapten Cymru felly. Mark Challenger. Mae o angen dwbl 20 i roi Cymru nôl ar y blaen. Mae yna! Wales! Ac am y tro cyntaf, ers y trydydd cymal, mae Cymru ar y blaen. Cymru 7. Gweriniad Iwerddon 6 yn y ras at yr 13. Ie, Cymru wedi ennill 4 o'r 5 cymal diwetha nawr. Befan yn ennill 2, Mika Challenger. Felly ie, mae'n deimlad nawr bod y momentum yn dechrau troi rhywfaint. Ia, yn enwedig yn y ffordd mae'r buddugoliaethau yna wedi dod. Liam Meek yn Greatyn Gyfartal, nac yn Caer Bwlch, dwi'n feddwl. Llew Befan yn mynd allan ar 124 i Greatyn Gyfartal. Mark Challenger yn ennill y frwydr yn y ddau gapten. A mae David Davies yn camu y llwyfan i herio Raymond Mulvey. A'r Gwyddal sydd yn mynd gyntaf.
60. Ti'n pan oedd y Gwyddelod ar y blaen o 2 gymal. Mae'r Cymru wedi ymateb. Maen nhw wedi dangos cymeriad i ddod yn ôl i fewn iddi hi ac i fynd yn ôl ar y blaen. Oeddi, mae safon y cymalau nawr ni'n sôn am ydy'r 4 diwetha ni wedi ennill. 16, 19, 15, 17. 83. David Davies just yn cydnabod. Ia, dwi'n licio hwnna. 98. Ond y Gwyddel sydd ar mantais. Raymond Mulvey all gynta. David Davies yn newid cyfeiriad. 96. Doedd o hyd i'r treble 19 efo'r ail ddarten na. Ddim gymaint â hynny ynddi hi. 134. Ia, ymweliad effeithiol gan Raymond Mulvey. Ond David Davies, lle mae'r Ola'n mynd? 180! Republic of Ireland, you require 126. A rwan tam yna bwysau ar y Gwyddel. Angen treble. O, treble yn gywir. Nid y treble yna. Dwbl i gen felly. Gan David Davies. I roi Cymru ar y blaen o 2. Dwbl 10. 1 dart ar ôl at y dwbl 5. Na. 30. Republic of Ireland, you require 68. Mae'r cyfle di llithro allan o afael David Davies. Dwbl 4 felly i Raymond Mulvey. I'w gwneud ti'n gyfartal yn erbyn Cymru. 60. Yn tanfethu hefyd. Mae'r 2 yn teimlo'r tensiwn, yn teimlo'r pwysa. David Davies, mewn efo'r dart gynta, dwbl 5. Ac mae Cymru wedi agor y bwlch am y tro cynta. Mae nhw ar y blaen o 2 gymal. Cymru 8. Gweriniaeth Iwerddon 6. A mae Cymru wedi ennill y 4 o gymal dwytha yn olygol. Ie, hwnna'n bwysig. Roedd y 180 na i adael y dwbl top. Mae'n gath Mulvey gyfled fod 2 darten. Bydd y bach yna'n lwcus yr ail darten na. Fel giciodd i draw i'r chwith. A nath y goto'r gwely rhywfaint. Oedd yn neud y darten ola na'n anoddach. Ond war y teg i Davies yn ffindio i ail fuddigoliaeth o'r ornest ma. Ieuan Holsol. Wel, fe enillodd o y tro dwytha. Oedd o ar y llwyfan yn erbyn y Raymond Mulvey. Mae o'n cael taflu gynta yn erbyn Adrian Devine. 100. A mae'n rhaid deud, Dylan, mae Ieuan Holsol wedi edrych yn gyffyrddus iawn ar y llwyfan yna. 140. Sut mae'n mynd i ymateb ar ôl gweld Devine yn taro 140? 60. Bob un yn syth ond dim treble. 96. A mae yna bwysigrwydd yn perthyn i'r cymal yma. 180 i Holsol. O'n i'n mynd i ddeud, mae yna bwysigrwydd yn perthyn i'r cymal yma yn enwedig o safbwynt y Gwyddelod. Tydyn nhw ddim eisiau gweld y bwlch yna yn ymestyn i gryf. A mae Ieuan Holsol wedi rhoi Devine dan gryn dipyn o bwysau fan hyn efo'r 180 yna. Defnyddiol iawn y treble yna yn yr 17. 74 ar ôl i'r Cymro. Devine yn methu gorffen, ond mae o'n newid cyfeiriad, mynd am y treble 19, ond 139. Dwbl 16. O, Hampus Ieuan Holsol. Boys, mae'r hyder yn llifo gan y Cymru bellach. Maen nhw ar y blaen o 9 i 6.
A'r 16 cynta, flag, could you please 13 welcome from sy'n mynd ag Wales, un. Mark Challenger. Am berfformiad eiddfed gan Ieuan Halsol. Ie, hwnna'n ffantastig gan Ieuan. Ffindio'r 180. A wedyn cymryd y 74 mewn 2 darten. 14 darten i orffen y cymal na. Dyna'r safon ni wedi gweld nawr dros y cymalau dros yma. Mae Cymru jyst yn sgorio'n drwm. A mae'r cyfleoedd yn dod. A i ni yn cymryd nhw nawr. Felly, bydd y capten nawr yn edrych i gael ni mewn i'r double figures, really. Ie. Oedd hi'n agos am 12 cymal. 16 flag is the Republic of Ireland to throw first. Ond ar ôl ennill 5 cymal yn olynol, mae Cymru wedi llwyddo i agor y bwlch. 96. Challenger. Dechrau efo treble ugen. Oes na drydydd i fod? 125. Neith 125 y tro. Ydy hynna di siglo Raymond Mulvey, tybed? Pob un o'r Dartiau na'r gyrion y trebl. Dim ond un yn glanio. 58. A mae Mulvey yn cael trafferth yma'n hyn. A mae Challenger yn dod o hyd i'r trebl na yn fwy cyson. 100. 125, 100 a 100 arall i'r Cymro. A mae'r pwysau'n dechrau deud ar Raymond Mulvey. Iddo fo dod o hyd i'r trebl efo'r dart ola na. Ie, bydde Mark yn joio bwrw 100 fach arall fan hyn nawr. I ddod â hynna'n lawr i orffeniad. Os na ffordd trwyddo. 60. Wel, fe lwyddodd o'n gynharach, ond nid y tro yma. Mae'n ddiddorol gweld ffordd mae'n jyst yn cael cip olwg i'r chwith i atgoffa ei hunan o be'n union sydd i angen, be'n union ydy'r sgôr. 65. Wales require 116. Lly edrych yn treble. 96, treble ugen, i adael dwbl 18. Mae'n benderfynol ar yr ugen, a dwi'n un sy'n mynd lawr i'r 19 i lawer. Cyfle i Mulvey. Gofyn dipyn iddo orffan fan hyn, efo 160. Ond mae wedi dechrau na, un arall o heina sy'n gwneud dwbl ugen. 140. Wales you require 56. Ymdrech lew, mae'n rhaid dweud. Game's gone at 16 flag. Wales. Mark Challenger. Am orffeniad. Yna 6 cymal yn olynol. Dim ond 3 arall mae Cymru angen i ennill y gêm. Fi'n credu wrth yr tywed i lyged yna'n dod oddi ar y llwyfan. Fi'n credu'r 16 dwbl top a'r Mark amdano, ffindiodd e'r treble 8. I adael 32 a wedi twrw'r dwbl 16 na ddarten gyntaf. Wel, fel mae pethau wedi newid a hynny mor gyflym. A mae cyrraedd y 10 na, mae'n garreg filltir mawr, o ran cyrraedd yna gyntaf. Ti'n gwybod bod dim ond tair nawr sy'n angen arno ti i ennill yr ornest. A be ni di ennill nawr yr 6 diwetha nawr. Ar ôl 16 cymal, mae'n 10 i 6. So, 6 cymal yn olynol i'r Cymru. A mae hynny wedi bwrw'r gwyddelod oddi ar ei hechel. Be sydd gan Adrian Devine i'w gynnig? Mae o di chwarae gyson dda. 115. Dechrau fo 115. Ti'n cael y teimlad, Devine siwr yw'r un bydde'n medru dod ar hediad mae i ben, mae di waren. Da iawn fel ti'n gweud, mae di sgorio'n gyson. Ia, fo o bosib ydy'r un i gael ymgyrch
y Gwyddelod yn ôl ar y cledrau ddyletsau. Ie, mae wedi dwy'n y Dartiau fan hyn, mae 100 ar y blaen. 100. Felly unrhyw beth bwrdd efo hyn nawr, mae'n bonus, mae o flaen y Dartiau. Campus. 180! 80 i Adrian Devine. A mae'r rhaid deud, dyna yn union oedd ei angen ar y Gwyddelod. 100. Republic of Ireland do require 106. 106. Dwbl 16. 74. Wel, mae o'n gwybod yn iawn bod o yn mynd i fod yn ymweld unwaith eto ar oci. Republic of Ireland do require 32. Dwbl 8 i ddwy'n cymal i He's on the 70 player. yn heiddiadol iawn. Mae Adrian Devine wedi ennill cymal cyntaf y Gwyddelod Moving on to ers the y 18th degfed player. cymal. Please welcome representing Wales, the Iron Altar. And from Republic of Ireland, Daniel Gray. Rediad wedi dod i ben, ond dim ond 3 cymal arall sydd ei angen ar y Cymru. Ie, edrych ar y dreben, bod un cymal sydd gan Devine ar ôl i ware, a fi'n teimlo ta fe sydd wedi bod chwarae o'r gorau y weriniaeth, felly bydde ti'n licio meddwl yn yr cymalau sydd ar ôl. Ie. Wel, mae gen Gerard McGlynn 2 gymal i ddod. Yn erbyn Liam E. Gall Ew Befan yn y 18th cymal player ar from ôl. Republic of Ireland to throw first. Game Ond, on. dowch chi gael o'n pwyntio ar hon. Damien Grimes i daflu gyntaf yn erbyn Ieuan Holsol. Ie, Grimes dal yn edrych am ei fuddugoliaeth gyntaf fe. Bos e Halsol yn gallu ailadrodd. 95. Fe nath yn y 15fed cymal, 14 darten. Fi'n siŵr oedd e'n mwy na hapus o hynny. 100. Dod o hyd i'r treble gyda'i ddarten dwytha. Ie, mae di sgorio 100 neu fwy yn gyson iawn heno. Wedi gollwng y darten ar y llawr yn oedi. 96. Cwblhau i ymweliad. Ie, mae o'n credu yn ei ddawn ei hun. Treble efo'r dart ola unwaith eto. 60. Ddim y tro yma. Damien Grimes ddaru daflu cynta yn y cymal yma. 46. Raymond Mulvey yn gwylio ar y cyrion. Dechreuad da i Halsol. 121. Am ymateb. Ti bod, oedd o dan bwysa, camu nôl i fachgen mor ifanc, ti bod, i fedru pwyllo ac ystyried beth o eisiau wneud ac yna i wneud o. 30. Wales in require A 120. mae o i lawr i 120 yn groes i dafliad y Dartiau. A mae o'n gwybod y bydd o yn dychwelyd achos fydd Grimes ddim yn mynd i gorffen ar yr ymweliad. 78. Ac unwaith eto, Mitchell Lorry yn gwneud lot o hynna hefyd. Y to iau i weld fel petai nhw yn pwyllo efo'r dart ola na, jyst i ganolbwyntio tipyn bach. A mae'n gweithio iddyn nhw. 54 ar ôl i Grimes. 134. 4 na i roi'r pwysau ar Wales in Halsol. require 42. Beth yw ei ffafriaeth e? Tops neu dwbl 16? Dwbl 16. A mae na, darten gyntaf. Halsol.
Roi Cymru ar y blaen o 11 cymal I 7. A mi oedd o'n berfformiad eiryfed iawn gan fo hefyd. Mae'n rhaid dweud achos ar fwy nag un achlysur. Fe alla pethau bod wedi mynd o chwith. Fwy nag unwaith. Ond mi oedd o'n pwyso. Mi nath o gam I nôl ac ystyried beth oedd angen I wneud. A'i gapten o yn cymeradwyo. Halia Meek yn ei gofleidio fo. Y ddau chwaraewr llaw chwith a mae Cymru'n gwybod 2 gymal arall sydd I angen arnyn nhw I gipio'r fuddugoliaeth. Ti'n teimlo, y 134 na bwrodd Grimes. Bydde fe'n rhoi rhywfaint o bwysau ar halsol ond war y teg. 2 ddarllen yn glinigol fyna war y teg. Llew Befan yn erbyn Gerard McGlynn. 98. Ac unwaith eto, mae'r Gwyddel a'r capten yn cael dechreuad Pennygamp. 44. A mae rhywun yn gallu gweld, wrthi, arddull y ddau o'r ffordd mae'r Dartiau'n glanio yn y bwrdd. 81. Ia, newid cyfeiriad. Methu dod o hyd i'r trebl 19 o'r Ailen, ond mae'r trydydd I mewn. Dim trebl y tro hwn. Trio gosod I hun ar 170, ond ddim cweit yn ei gneiti. A beth sy'n ddiddorol efo Gerard McGlynn ydy, does ots ble mae'r Dartiau'n glanio, tydi I wyneb o'n newid dim hyd nes bod y trydydd dart wedi glanio. Does y math o emosiwn I weld ar ei wyneb o'r gwbl tra mae o'n taflu. Na, dim o gwbl. Ond mae llew lawr I 150. 78. Wales you require 150. Llew sy'n rhywun dechrau ar y treble 19 byddai'n ei disgwyl. Methu gorffen, felly gosod ar gyfer y tro nesaf, os geithau gyfle. 89. Republic of Ireland you require 102. 102 felly I McGlynn. Si Gamble fan hyn nawr ei llew. Tarw gwyrdd dde ti moyn I adael dwbl 18. Wylon I gynnau beth ddigwyddodd I Liam Meek. Ti'n mynd am y tarw gwyrdd, dala tarw coch. Ti'n gwastraffu darten. Felly mynd ffyr yna, dwbl 8. 1 darten ar ôl. A mae na! Yn ennill y 12fed cymal I Gymru. Wel, campus unwaith eto gan Llew Befan. Yn y cymal cyn hwn, a tho allan ar 124. Yn y cymal yma, fe ddari Gerard McGlynn lwyddo i'w roio dan bach o bwysau, ond fe ddari Llew Befan ymateb. Dim ond 1 cymal arall sydd I angen ar y Cymru I ennill y gêm. Ac ai Liam Meek fydd y gŵr I gipio'r fuddugoliaeth. Mae o yn camu'r llwyfan I herio Dale McCarthy. Felly bydd 6 cyfle gan Gymru I groesi'r llinell fan hyn. Bydd Meek wir moyn gwneud siŵr ta 20 flag fe sy'n gwneud siŵr ta Cymru sydd yn groesi'r llinell fan hyn. Wel, i'ch atgoffa chi y cynta 13 cymal ydy hi. Ac mi fydd na o leia 15 cymal yn cael ei chwarae, wel, da ni heibio I hynny bellach. A'r rheswm am hynny, wrth gwrs, ydy mae yna 5 aelod I bob tîm, fel bod pob aelod yn chwarae lleiafswm o 3 cymal. Dyna pam maen nhw'n chwarae 15 cymal.
Ond fel mae pethau'n sefyll rwan, da ni heibio i hynny, a dim ond un cymal arall sydd i angen ar y Cymru i ennill y gêm. O, boys, os yna'n arall i ddod yna, goes. Mae Liam Meek yn gwybod yn union beth yw'r sefyllfa. Os di o'n ennill y cymal yma, mae Cymru'n ennill y gêm. 60. A bydd y tîma eraill, tîma dynion yr Alban, Gogledd Iwerddon Lloegr ar Iseldiroedd ddim yn chwarae tan y fori. 94. Ond mi fydd na ddau Gymro ar y llwyfan cyn diwedd y noson, achos mae David Davies yn herio llew Befan yn rownd gyn derfynol y senglau. 100. Ond mae eisiau sicrhau bydd i golaeth yma'n hyn gynta. A Liam Meek sy'n ceisio gwneud hynny. 140. Republic of Ireland you acquire 141. Mae'r tensiwn i weld yng ngwyneba'r ddau dîm. O, McCarthy, Drian. 21. Nid yr ymweliad golan. Wales you acquire 72. Felly, edrych am y treble yn y 6 i ddechrau, ond os ffindieth yr sengl, mae dal mlaen. Liam Meek! And the match! To Wales! Ar 72, 2 ddart yn unig. Ac mae Liam Meek nid yn unig yn ennill y cymal, ond mae oedd i cipio'r fuddugoliaeth i'r Cymru. Ar un cyfnod, oedd nhw yn gyfartal 6-1. Ers hynny, wel, mae Cymru wedi rheoli'n gyfan gwbl. Mae nhw'n ennill y gêm o 13 cymal i 7. Dyna'n union oedd i angen gan Liam Meek. Llongyfarchiadau i Mark Challenger a'i dîm. Mae'r fuddugoliaeth gyntaf wedi i diogelu. A does dan syndod bod nhw yn dathlu yn y cefndir. Yr Alban fydd y gwrthwynebwyr nesaf. Hynny y fori, ond yn y cyfamser, dowch i ni gael clywed gan aelodau tîm Cymru. Maen nhw newydd ymuno efo Sioned. Boys, I'll get you all to tuck in. I mean, congratulations, first of all, David. I'll come to you. How much does that win mean, considering you came from behind, you had to show so much grit and so much character? It's just deja vu, really, wasn't it? We were You've got behind. a habit of doing this, haven't you? Yeah, we were behind, and we won that one. We were behind and won this one. So all the best to them. They're a really good team, but just not as good as us. Liam, you sealed the deal up there just now. You went out on 72. Just to know on your performance, you know, how did you feel up there? I lost the first two. That doesn't matter now. No, it's about time they carry me, these boys. No, but I won the last two. We're all a team, we all get along. It's brilliant, I love it. Put on the Welsh shirt is brilliant, I love it. So proud of the boys. Absolutely. Mark, can I come to you as team captain? Just what did you make of that performance up there tonight? Well, we had a slow start, but we showed character, dug in, and then that's what we do. We just get the wins. And right, I've got to talk about this young man here. Yeah, where have you been all this time? Because you looked so cool and calm and collected up on that oche. Did you feel that calm? Well, obviously not. Like, it was my debut in this tournament, but playing with a bunch of guys like this, they've won the World Cup, and I knew, like, even if I didn't play my best with a team like this, even if I play bad, we can go all the way. Liam, I saw you give Ian a massive clutch after he came back after one of his legs. Just how much of a star is he? I've known him a lot longer than these boys, right? And I always knew he's left-handed, he's blonde, he's handsome, he's just like me. Like, you know? Is he yours? Is he yours? Little sexy and a big sexy. I love him, he was brilliant. He was brilliant. Fair play to him. So proud of him. Superb. Superb. Yeah, we've loved watching you so far in this competition. A Llew, well, o ti'n nerfus lan o gwbl, pan o'ch chi tu ôl, a wedyn ti gath y cymal holl bwysig I wneud i'n 6-1, a wedyn ni, nath y momentum just newid yn gyfan gwbl I Gymru. Do, y cymal cyntaf, o'n i'n teimlo'r pwysau, yn wedig nerbyn Adrian yn y gêm cyntaf, o'n i'n teimlo fel, o'n i'n gwybod bod y dechrau, i'n gwybod cyntaf 13 yw ond cymal cyntaf, o'n i'n teimlo bod fi wedi gadw y boes lawr, ond na, I fod yn ffed, dath ni'n ôl mewn iddo fe, a na, pob ochr teg, o'n i gyd I
ar ôl yr 3-4 cymal gyntaf, o'n i gyd wedi tynnu'n pwysau, na, i fod yn fair, o'n i gyd i warn arbennig wedyn, so na, ni'n buzzing. Yn bendant, wel boys, llon gyfarchiadau, a y peth yw o ran beth sy'n dod heno yma, Llew, ti a David Davis, you two are facing each other next up tonight. You're friends at the moment though, David, yeah? Oh, we'll always be friends. Looking forward to the game, but as I said before, Clew's one hell of a player. He's a better person, but yeah, I'm really looking forward to the game. Liam, how will you feel watching these two going head-to-head tonight? Well, they beat me in a quarter-final to get on to the semi-final, so I'm rooting for Clew. Okay. Well, on that note, boys, I will let you go. Llon gyfarchiadau. David, Llew, we will see you later on tonight. Newn ni weld chi nes ymlaen. Diolch yn fawr. Ni wastad yn joio gyda boes Cymru fan hyn yn y Chwe Gwlad. Reit amser am egwyl bach fer fan hyn. Mae'r dynon, wel maen nhw di ennill yn barod heno, yw menywod Cymru yn mynd i allu wneud yr un peth. Achos byd nhw'n wynebu'r iseldiroedd ar ôl yr egwyl, pidwch mynd yn bell.
Croeso nôl ato ni I bencampwriaeth Dartiau y Chwe Gwlad 2026 am y tîm menywod Cymru ar fin camu i'r oci a llynedd. Oedd na dor calon I dîm Rhian O'Sullivan ar ôl iddyn nhw golli i'r Alban yn y rownd gyn derfynol, ond eleni maen nhw'n benderfynol o ailafel ar y tlws. From Wales, it's Rhian O'Sullivan, Eve Watson and Rachel Kinger. Dwbl 20 I orffen! A mae Rhian wedi gleisu allan ar 102. Hapus iawn I ennill yn erbyn yr Alban, ond mae popeth I wario to yn erbyn y Stadiroedd. Mae rhaid I ni wario ar ein gorau. Wel, fi'n credu achos o'n I wedi ennill nôl yn 2024, ni'n gwybod beth mae fe fel I ennill, a mae fe'n galed, ond mae fe sy'n byd fel e. So ni moyn hwnna nôl, a ni moyn neud y to. A gobeithio hwn yw'r amser a'r flwyddyn ni'n gallu neud e. Wales this year, I think we've got a massive chance of winning it. We're all on good form. We're enjoying our darts at the moment. We're playing well together. There's no reason why Wales can't go on to win this weekend. Mae'r Iseldiroedd yn tîm dda, a maen nhw'n gyson iawn, so rhaid I ni wneud beth ni'n gallu wneud. Good shot. And a nice play. Netherlands in general, they've got absolutely great players. I'm not too sure about this team. Hopefully, we'll give them a good game. And yeah, hopefully we'll get over the line and win. Walking onto that hockey, you know, with that Wales dragging on your back, there's no better feeling in the world. There's a lot of darts going on right now, but the opportunity to put a shirt on that, you know, you can represent your country, it's the best feeling in the world, and I don't think there's any other tournament that will give you such satisfaction and that feeling of achievement than walking out and playing for me, playing for Wales. Ie, ar ôl tor calon llynedd, fe nath y Cymru ddial ar yr Alban yn gynharach heddi yn middi nhw o 7 cymal I 2. A mae hynny'n golygu o ran sefyllfa'r grŵp, mae rhaid I Gymru nawr fydd i'r Iseldiroedd os taw nhw sydd am orffen ar y brig heno yma. Dyma ni te, tîm menywod Cymru yn erbyn tîm menywod yr Iseldiroedd. Draw ni nawr at meistr y ddefod. Ladies and gentlemen, welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Our next match, we return to the women's competition and it's Group 1 action. Could you please welcome first, from Wales, Rhian O'Sullivan, Eve Watson and Rachel Kinger. And their opponents from the Netherlands. Could you please welcome Priscilla Steenbergen, Adriana van Wegenen Vermaat, and Kelly Straith. Wel, mi oedd Cymru ag Iseldiroedd yn yr un grŵp y llynedd fel mae'n digwydd. A Cymru enillodd yr adeg honno o 7 cymal I 2. A dyna oedd y sgôr yn Cymru yn Alban yn gynharach heddiw. Ac yr Iseldiroedd gyda llaw yn colli o 5 cymal I 4 yn erbyn yr Albanwen. Felly I bob pwrpas
os ydy'r iseldiroedd am gyrraedd y rowndiau cyn derfynol y fori, yna mae'n rhaid iddyn nhw giro Cymru, a mae'n rhaid iddyn nhw giro Cymru dylan o gryn dipyn, os dwi'n iawn. Os, mae rhaid i'r iseldiroedd ennill yn drwm, a beth welon ni pnaw yma. Mae hynny'n edrych yn anebygol, mae Cymru'n benderfynol iawn. Oedd hi'n amlwg o'r ffordd nath Rhian ddechrau yn y cymal cyntaf yna. Bod nhw'n meddwl busnes, a dyna beth bydd Rhian yn edrych i wneud nawr yn erbyn prif chwaraewr y iseldiroedd. Fe enillodd Rhian O'Sullivan bob un gêm yn erbyn yr Alban. Priscilla Steenbergen o'r iseldiroedd yn ennill 2 gymal o 3 yn erbyn yr Albanwyr yn gynharach heddiw. Ac hi gyda llaw ydy'r unig aelod o dîm yr iseldiroedd oedd yn cystadlu y Merthyr y flwyddyn dweitha. Dyma ni'n mynd ta. Rhian O'Sullivan i damlu gyntaf. I sicrhau lle yn y rownd gyn derfynol. Y gora o 9 cymal ydy hi i fod y cyntaf i 5 fydd yn mynd â hi. 66. Ond mi fyddwn nhw'n chwarae pob un o'r cymala doed a ddelo. 100. Cyson gan Rhian O'Sullivan, capten y merched. Na un peth geidi o'r Rhian, mae'n gyson, mae'n syth. Bwrw sgôr y 60, mae'n rhywbeth mae'n neud yn gyson. Ond heddi, ni wedi gweld ni'n ffindio'r trebles ma'n llawer mwy gyson. Ac yn y gystadleuaeth y llynedd, fe nisodd hi 8 cymal o 9 yn ei gema. Ac oedd hynny yn erbyn Lloegr a'r iseldiroedd yn y grŵp ac yn erbyn yr Alban yn y rownd gyn derfynol. Ac mae di ennill pob cymal hyd yn hyn, eleni hefyd. Ia'n ddiddorol, bod yn edrych ar y rhaglen gynnau o ran cyflawniadau blaenorol chwaraewyr. A pobl yn gweud o ennill y gystadleuaeth yma, neu ennill y teitl yma. A jyst un brawddeg sydd gyda Rhian, gael ei ddewis i fod yn gapten o Gymru. A mae'n ni'n gweud popeth ydy. Mae'n lys gennad gwych i ni yng Nghymru. A mae wastad yn arwain o'r tu blaen, dweud. Wel, tîm Merched Cymru, wrth gwrs, enillodd y bencampwriaeth yma nôl yn 2024. A Rhian enillodd y sengla hefyd. Wedyn, a mae hi yn yr rownd gynderfynol y sengla gyda llaw gan i weld sy'n chwarae yn y gystadleuaeth honna y fori. Steenbergen yn anlwcus. Mae rhaid i blaen y Darten bod yn y bwrdd i gyfri, a doedd y Darten yna ddim. Mae wedi gadael 40 i ni hi hyn. Ni ennill y cymal cyntaf yn erbyn Priscilla Steenbergen. Ond mae hi'n ymateb. Dwbl deunaw i fynd â hi. Bobl fach! 156. Wel, os da chi'n mynd i giro Rhian O'Sullivan, mae gofyn i chi wneud rhywbeth go arbennig. A dyna welson ni gan Priscilla Steenbergen. Da ti deimlad, mae rhaid i ni wneud rhywbeth special i giro Rhian, a dyna'n gwmwys be nath i. Nath i ddilyn y trebel 20 yn dda iawn, a wedyn newid cyfeiriad rhywfaint wedyn y dwbl 18, a ffindio fe gyda Darten gyntaf. Wel, dyma Adriana van Ddarllediad. A mae hi yn herio Rachel Kingdon. Rachel Kingdon, mi oedd hi'n aelod o dîm Cymru ym Merthyr y llynedd. Adriana van Ddarllediad yn cynrychioli yr iseldiroedd am y tro cyntaf yn y bencampwriaeth yma. Ond, wanol, wedyn ni ddim di ystyru y ffordd ar ei Steenbergen orffan y cymal dweitha yna. Ti'n bod, oedd o'n gofyn dipyn 156. Boes bach. Gyda Rhian yn ystod ar dwbl top hefyd, felly oedd hi'n gwybod pe bai Rhian methu. Mae'n debygol iawn, bydd y Rhian wedi cymryd y dwbl ni, felly... Wel, mae'r capten wedi arwain y ffordd. Ydy aelodau eraill y tîm yn gallu dilyn, dyna'r cwestiwn. 60. 60 i Feicherden Ddyrmat. Rachel Kingdon, efo'r steil unigryw hwnna sy'n perthyn iddi hi. Just yn gwiro mewn i'r 5. 45. Cefnogwyr Cymru yn chwifio'r baneri. A fel o'n i'n deud, mae'r iseldiroedd, maen nhw angen creu argraff yn y gêm yma, achos ar ôl colli y gêm gyntaf o 4-5, neu 5-4 yn erbyn yr Alban,
Mae angen fuddugoliaeth swmpus yn erbyn y Cymru os ganddyn nhw unrhyw obaith o gwbl o gyrraedd yr o'n gynderfynol. Dartiau dda i orffen. Gweddill y tîm yn gwylio Priscilla Stierbergen yn y canol, y capten. Rachel Kingdon just yn methu dod o hyd i trebl yn ystod y tri ymweliad mae wedi cael hyd yn hyn. Enwedig i gymaru fel nath i dwlu Pnaw ma, oedd hi'n ffindio'r trebl na'n gyson iawn, felly just nala bach o'i amser i ffindio'r range na hyn o. A dyna ni, ffindio gyda Dartiau'n gynta. Os modd dilyn am un arall. 140. Wel, mae'n neud un ar tro. Mae hynna di cael bwlch ar Adriana van Weichert-Zimmermat. Mae hi wedi gadael 140 iddi hi hun. Gwmws rwy'n twll ar un gyda tro dethaf fyd. Na, di hwnna ddim i mewn. 135 ar ôl. 85. Cymryd y 5 Element you require 140. Reit, beth sydd gan y ferch o'r iseldiroedd i gynnig fan hyn? Un arall o'ch unas yn gwneud y tro. Dio fewn? Na, dwi ddim yn meddwl. 120. Wel, dwbl 10 sydd ar ôl gan hi. 130 ar ôl i Rachel Kingdon. Dwi'n licio hwnna. Na, mae yna gyfle fan hyn i'r iseldiroedd fynd ar y blaen o 2-0. A'r cyntaf 5 sy'n ennill. 2 gynnig arall. Dwbl 5, newid cyfeiriad. Ddim i fod, 90 i Rachel Kingdon. Ydy hi yn mynd i lwyddo i ddwyn y cymal yma o'r tân. Mewn yn y 4. Beth gweithio ar ôl, ie. Pwysau mlaen i adael dwbl 4. Dwbl 5 yn clu bod yn un anodd. Ti ddim yn moyn ymosod yn rhy gloi, felly glanio un i'ch ben y weiren, felly. O, mae na, Dartiau'n gynta. Dartiau'n dda gan Adriana. I roi'r iseldiroedd ar y blaen o 2-0. Ia, y dechreuad gorau posib gan yr iseldiroedd. Nid felly i'r Cymru. Mae nhw 2-0 ar ei holi wrth i Eve Watson ac Kelly Street gamu ymlaen. Wel, mae gofyn i Eve Watson angori pethau fan hyn, achos fod Rhian O'Sullivan ac Rachel Kingdon wedi ennill 3 chymal yr un yn erbyn yr Alban, y cymal gan Eve Watson oedd yr un enillodd y gêm iddyn nhw. A mae angen rhywbeth go arbennig ganddi hi fan hyn hefyd, just mwyn cael Cymru yn ôl ar ben ffordd. Achos fydden nhw ddim eisiau gweld y bwlch yna yn agor i 3. Ond dyna wrth gwrs fydd yn nod i'r ferch yma, Kelly Street o'r iseldiroedd. Third leg, it's Wales to throw first. Game on. I Watson i daflu gyntaf felly. Beth fydd ganddi hi gynnig? Dechrau da. 135. Wel, anlwcus efo'r ail un. Mae'n ddigon posib bod ti wedi gosod i stamp ar y cymal yma yn barod. 46. Ymweliad tebyg rwan, a mi fydd na dipyn o bwysau ar Kelly Street. 125. O'n i'n sôn yn sylwebeth, pan mae Gareth a o'n i'n clywed Ifan sôn gynnau, oedd hi'n siomedig iawn gath i mi ddewis yn y garfan yn y Chwe Gwlad llynedd, a ers hynny, mae wedi chwarae'n dda ar y gylchdaeth, cyrraedd y Lakeside, cyrraedd y cwarteri yn y Lakeside, a mae jyst wedi mynd o nerth i nerth, a bod hi'n bach yn henach na beth ni wedi gweld gyda rhai chwaraewyr, mae dal yn eiddfedu ac yn cyfarwyddo gyda'r amgylchedd yma, ond mae wir i weld wedi setlo'n gloi heno. Mae'n edrych yn gyffyrddus ar y llwyfan mawr bellach, a mi fydda y profiad o fod wedi gwneud cystal yn y Lakeside yn Mewncampwriaethau'r byd, wedi gwneud byd o les ydi, achos mae hi lawr i 141. Llai na hynny bellach.
Ac mae Kelly Streif dal ar 367. 60. Wales you Mae i fi require weld yn lygo 88. double top. Ne, oedd i ddim am fynd am y treble ugen. Ie, double 14. A mae na, am gymal. 13 Dartiau. A mi oedd angen y cymal yna ar y Cymru hefyd. Just mwyn unioni pethau. Nid o ran y sgôr, ond mwyn y tîm mwyn y dim arall. Ar ôl gweld Brian O'Sullivan a Rachel Kingdon yn colli, mae E. Watson wedi ennill cymal cynta'r Cymru yn y gêm yma. Ac mae Rachel Kingdon yn camu yn ôl i'r llwyfan. A dyma'i chyfle hi i herio Priscilla Steenbergen. Cymal da fyna gan Yves, gyfartaliad o 107.3. A ti'n teimlo fel ti'n gweud Gareth, oedd eisiau rhywbeth fel yna, jyst i gael Cymru nôl yn y gêm, achos tipyn ergyd, golli'r 2 gyntaf yna. Yn wedi gan y ffasiwn, gollodd Rian y cymal cyntaf fi'n Steenbergen, felly... Mae Steenbergen yn gwybod mae eisiau rhywbeth tebyg nawr mwyn gallu curo prif chwaraewr yr Iseldirodd. 3 aelod ym mhob tîm, a fel bod pob aelod yn chwarae 3 chymal, mi fyddwn ni yn chwarae 9 cymal i gyd, ond y tîm sydd yn cyrraedd 5 gynta sy'n ennill y gêm. 60. Cyson, sydd gan Rachel Kingdon, ond dim treble, ond mae Steenbergen yn yr ail ymweliad yn taro y treble 2 gwaith. Ac ar ôl newid cyfeiriad, fe ddaeth hi o hyd i'r treble 19 na 2 waith. So mae'r bwlch wedi agor, a hi, Priscilla Steenbergen, oedd yn taflu gyntaf, dim yn licio hwnna, felly mae'n camu i'r ochr ac yn oedi mymryn. 125. Mae'n chwarae'n dda, dydi? Ydy, mae'n chwarae'n dda. Mae'n chwarae'n dda. Ac mae hi yn ysgwyddo cyfrifoldeba'r capten yn arwain drwy esiampl. Ond dim treble y tro hwn. A mae lawr i 101. Ti'n bod heb Eileen de Graaf a Lorena Rydbergen, fi'n siŵr bydde Steenbergen wedi teimlo'r pwysau a hi oedd yn gorfod arwain y tîm, ond mae wedi chwarae'n dda iawn heddi. Dyna'r un, felly 100 ar ôl. 41. Ia, gosod pethau yn daclus. Achos mae Rachel Kingdon dipyn ar ei holi, ond fe allu roi Steenbergen dan chydig bach o bwysau fo sgôr uchel fan hyn. 98. Netherlands you require 60. Oedd angen mwy na 98 i wneud hynny. Dwbl ugen. Game shot of A mae fel... the Netherlands. A Priscilla Steenbergen yn ennill yr ail gymal iddi hi. Y trydydd i'w gwlad. Ac mae'r Iseldiroedd ar y blaen yn erbyn Cymru o 3 cymal i 1. Dim ond 2 arall sydd i angen arnyn nhw. I Watson yn dychwelyd. Y cymal cyntaf o'r Steenbergen ebyn O'Sullivan yn 19 Darten, 17 fyna nawr, yn cael ei helpu gan sgôr o 174 a'r 125 na. Oedd Rachel byth yn y cymal o ti'n teimlo, oedd hi jyst na i Priscilla i ennill, felly ddau gymal nesaf nawr. Watson ebyn Van Vig Dynfyr Mat. Mae'n Rian i wario Streif. Ti'n teimlo bod angen y 2 nesaf yma nawr ar y Cymru. Ie, i Watson i daflu gynta yn erbyn Adriana Van Weicherden Burmat. 42. A petai Watson, fel ti'n deud, Dylan, yn ennill y cymal yma. Mi fydd na gyfla wedyn i Rhian O'Sullivan i wneud sy'n gyfartal. A mi fydd pethau'n diddorol wedyn. Ond 1 cymal ar y tro. 45. A di i Watson ddim wedi dechrau cystal y tro hwn. O'i gymharu ar cymal dwytha ddari hi chwarae yn erbyn Kelly Streif. 26. Oes na gyfle i fanteisio fan hyn rwan? Hwna'n silledig ydy. Ydy.
Mae digon dewr I fynd am y treble. 100. Priscilla Steenbergen yn cadw llygad barcud ar beth sy'n mynd ymlaen. 40. Paige Pauling yn gwylio hefyd. Oedd un cynrychioli Lloegr yn gynharach heddiw. Dyma welliant gan Eve Watson o leia. Mae'n taro y treble o leia unwaith. Sgôr o 26 ac 40 gan Adriana y tro dwytha, ond mae'n gadael y tro hwn efo 100. Mae Eve Watson yn ymateb efo 100 I hun. Mae lawr I 152. Ac wrth gwrs fe welson I Priscilla Steenbergen yn y cymal cyntaf mynd allan ar 156. Un arall. 87. Wel, mae'n gwybod bydd hi'n dychwelyd. Bydd Adrian van Weichert yn ddirmat ddim yn gallu gorffan. Gweld sefyllfa yma to nawr, mynd am y tarw. 20, 45 ar ôl. Eve yn hoffi tops. Un darten. 45. Cwmpon Bryn. Wel, mae'n bosib y ceithi ymweliad arall am y dwbl 10. Mae'n dibynnu be ddaw y tro hwn. Dyma ni dwbl 19. Trwch asgell Gwyddelig. Un cyfle arall am y dwbl 10. Na. Netherlands, you require 18. Wel, Adriana van Weichert yn ddirmat am y dwbl 9 felly. I roi'r iseldiroedd ar y blaen o 4-1. 9 ar ôl. 1 dwbl 4 felly. Na. Mae Eve Watson yn cael un cyfle arall. Dwbl 5. Nid y dwbl hawsa, ond mae di gael o. A mi oedd y cymal yna, Dylan, mae rhywun yn teimlo yn allweddol. Oedd, ti'n teimlo bod oedd wedi methu 5 darten cyn bwrw'r dwbl fuddigol fyna. Ie, oedd yna'n bwysig iawn, achos sy'n ni wedi mynd 4-1 ar ei ôl. Mae'r gêm siwod ar ben, byddwn ni'n teimlo gyda Steenbergen dal I ddod. Mae I wedi bod yn wario mor dda. Dyma ni nawr, Rhian yn camu'r llwyfan yn erbyn streif. Ie, fe gollodd I y cymal cyntaf yn erbyn Priscilla Steenbergen. Y tro cyntaf iddi golli yn y bencampwriaeth eleni, ond mae rhaid deud, ia, Steenbergen allan ar 156 pan oedd Rhian O'Sullivan lawr I 40. Felly mae yna gyfle iddi wneud yn iawn yma hyn yn erbyn Kelly Streif. A betai capten Cymru'n ennill yna mi fydd popeth yn gyfartal, ond Kelly Streif o'r iseldiroedd sydd yn cael taflu gyntaf. Arddull llefyn iawn ganddi hi. 60. A fi'n sylwi fed Gareth, y Streif sy'n wario'r 2 gymal nesaf, hon a'r un sydd I ddilyn, felly pe bai Rhian yn gallu ennill hon, beth fydde meddylfryd Streif fel yn wario Kingdom. 85. Fel ti'n gweud, 1 cymal ar y tro. 85. Wel, Rhian O'Sullivan yn ei chysgodi hi. Wff, fe liffrodd hwnna allan o'i llaw I dwi'n credu. 35. Ti'n teimlo hwn i'r cyfle nawr, mae rhaid wneud symydiad. Bydde 100 fach solid fan hyn yn neis. Ie, ffindio'r treble. 100. Ffindio'r 2 treble. Felly, jyst y symydiad oedd angen fyna. Dartiau gan Rhian. A dyna'r gallu sydd gan Rhian O'Sullivan. Pan mae'n synhwyro bod angen rhoi pwysau ar y gwrthwynebydd. Mae'n dod o hyd i'r treble yna. Ac mae di agor dipyn o fwlch yn groes i'r tafliad, mae'n rhaid deud. 60. A dwi'n credu bod Rhian fel capten tîm Cymru, mae hi'n ymwybodol o pa mor bwysig all y cymal yma fod.
Mae hi angen ennill y cymal yma i greu tîm gyfartal. 156 amdani. 86. Mi fydd hi'n dychwelyd, achos fydd Kelly Streif ddim yn gallu gorffan ar yr ymweliad yma. 46. 70 felly i Rhian O'Sullivan. 20, dwbl 20 efo un dart ar ôl. Mae'n i gael o! Rhian O'Sullivan yn unioni pethau i Watson, yr un Rachel Kingdon yn ysbryd llaw, yn falch o weld cyfraniad i capten. A pan oedd Cymru ar ei hôl o 3 chymal i 1 bellach, mae'n gwbl gyfartal a 3 chymal i fynd. Cyntaf 5 sy'n ennill. Mae'r cyfan yn y fantol. Rachel Kingdon ar y llwyfan yn barod. Kelly Streif yn dychwelyd. Diddorol gweld nawr siwt bydd Streif yn ymdopi gyda hyn. Oedd hi ar 149 yn y cymal a gyda Rhian yn bwrw'r dwbl. Felly nath hi'n sgorio mor gryf â hynny. Ydy'r ffaith bod ti'n aros ar y llwyfan yn helpu ddi, ti'n meddwl? Nithon ni sôn am ti yn cwpl o weithiau pan awma. Yn bersonol, byddwn ni'n meddwl bod nhw'n beth dda. Ond ar ran y tystiolaeth welon ni, o'r chwaraewyr oedd yn chwarae 2 gymal ar ôl ei gilydd. Ddim yn aml o'n nhw'n fuddigol yn y ddwy, felly yn diddorol gweld nawr sy'n bydd Streif, ond ti'n teimlo Dwas Rachel yn gallu sgorio'n drwm. A ta hi sy'n taflu gynta. Dylai gael cyfle ar y dwbl gynta gweithio. Ac ar ôl beth sy'n newydd ddigwydd efo i Watson ar Rhian O'Sullivan yn dod â Cymru yn ôl i mewn, mae'r momentum gan merched Cymru mae rhywun yn teimlo erbyn hyn. A mae Rachel Kingdon yn synhwyro hynny. Yn bwrw'r trebl efo'r dart cynta a'r ola. 140 i ddilyn y 100 gafodd hi ar yr ymweliad cynta. Ie, dyna'r Kingdon welon ni pan awma. Oedd hi'n ffindio'r trebl gyson gyda'r dartyn gynta. A Kelly Streif yn methu ymateb. A dyna trebl arall. 121. 140, 121. Mae lawr i 140. A mae Streif dal ar 400. Ie, bwrw'r un a dwyd ar ymweliad wrtha, dim diwedd y byd, cymryd yr un bant, felly 100 fach syth fan hyn nawr. Findio'r trebl i adael tops. Dim tro ma, felly dal digon amser yn ei pociad i. Cyfle i ennill 3 chymal yn olynol. 45. I roi Cymru ar y blaen am y tro cynta yn y gêm. Da ni gyd yn gwybod beth sydd angen arni rwan. Crafu'r weiren. Crafu'r weiren. Liam Meek yn gwylio. A mae Rachel Kingdon fel ti'n deud, Dylan yn gwybod mae gen i hi ddigon amser ar ôl. Ond mi fydd isio dod ar cyfan i ben a mae'n gwneud hynny efo'r darten gynta yn bwrw'r dwbl 20 ac yn ennill y cymal. A mae Cymru ar ôl ennill 3 chymal yn olynol ar y blaen am y tro cynta yn y gêm a hynny o 4-3. Ie, ymateb gwych, pan o'n i tair un ar ei ôl i, ti'n meddwl bod y momentum gyda'r iseldirodd, ond Watson, O'Sullivan a Kingdon nawr, bob un o'r tair yn ennill i cymal diwetha. A'r peth ydy hefyd, pan ti'n edrych ar y gêm sydd i ddilyn hon, hyd yn oed petai Priscilla Steenbergen yn ennill i wneud ti'n 4-1, mae gen ti Rhian O'Sullivan i ddod wedyn ar y diwedd, a hynny yn erbyn Adriana van Weicherdendurmat, sydd ddim wedi bod ar ei gorau heno. Na, ddim wedi bod ar ei gorau, felly bydde ti yn gwneud Rhian yn ffefryn mawr yn honno, ond gobeithio, di ti ddim i honno, Gareth. Wel, gan i weld beth sgyn Priscilla Steenbergen i ddeud am hynny. 100. Mae hi chwarae'n arbennig o dda heno yn erbyn y Cymru. Di ennill 2 gymal yn curo Rhian O'Sullivan ac yn mynd allan ar 156. 100. A mae i Watson yn aros efo hi.
41. Ia, dim emosiwn ar wyneb Steenbergen wrth daflu. Gorfod bodloni ar y 60. Wel, i Watson ar ôl dechrau fo 100 wedi taro 41 ddwywaith ar ôl hynny. 100. Steenbergen ar fantais o daflu gynta. I Watson yn penderfynu bod hi'n amser newid cyfeiriad ar... Wel, da ni wedi gweld hynna'n digwydd fwy nag unwaith efo i Watson. Fe laniodd pig y ddarten yn y trebl 19, ond yn gorffen ar y llawr. 140. A fel Walton i Rion O'Sullivan yn gynharach yn y gêm, mae Steenbergen ar gallu i reid y pwysa pan fo angen. Fod i Watson wedi ymateb yn wych. Wel, mae'n rhaid deud, mae Priscilla Steenbergen wedi chwarae yn gampus heno. Mae'n rhaid dweud. On to our 9th and final leg. Mae'n ennill pob cymal. Mae'n di greu ti yn gyfartal. Mae'n 4-1. A da ni'n mynd i'r cymal olaf un. Y 9fed cymal. Rhian O'Sullivan yn erbyn Adriana van Wijcherden-Murmet. Mae Priscilla wedi bod yn wirthwr wedi ennill i tair cymal, 18 darten, 17 a 17. So mae di wneud gymaint mae hi'n gallu wneud. Mae popeth nawr yn dod lawr i'r ddwy ma. A tywod sa'n credu gallen ni meddwl am mynd rhywun gwell i'r Cymru i geisio ennill yr ornest i ni. A beth sy'n bwysig hefyd, Dylan, ydy dwi'n credu mod i'n iawn i ddeud mae Rhian O'Sullivan fydd yn taflu gyntaf. A mae hynny'n mynd i fod yn fanteisiol. Ond gan i weld beth sy'n gan y ferch yma i gynnig Adriana van Wijcherden-Murmet. 9th and final leg. It's Wales. Y cymal ola felly. Game on. Y cymal ola o 9. Adriana wedi curo Kingdon yn yr ail gymal. Wedi'n colli yn y 5ed cymal ebyn i Watson. Rhian wedi'n colli ebyn Steenbergen yn yr un gynta. Wedi'n curo Streif. 100. Dechreuad da i'r ferch o'r iseldiroedd. 85. Ac y pwysigrwydd o safbwynt yr iseldiroedd yn fan hyn. Ydy mae rhaid iddyn nhw ennill y cymal yma os am unrhyw obaith o gwbl o 41. O gyrraedd y rownd gynderfynol. Ond dwi'n meddwl mae'r ffaith bod Cymru wedi gyrraedd Alban o 7-2 yn mynd i fod yn ddigon iddyn nhw, dwi'n meddwl. 100. Llew Befan. Dipyn o gyfraniad gan y fo yn erbyn dynion Gweriniaeth Iwerddon yn gynharach heno. 100. Cant defnyddiol iawn gan Adriana. 60. Dim digon i gael un an i orffeniad. Ti'n meddwl fydde wedi defnyddio'r tarw gwyrdd fyna i gadael 167. 50. Ia, mae yna densiwn yn y neuad. Ie. Ymysg y rhai sydd yn gwylio. Faint o densiwn sy'n yna. 60. Gan Rhian O'Sullivan. Mae hi lawr i 112. Pwy sydd yn mynd i orffen gynta? 59. Wales you require 112. Defnyddiol, dwbl ugen. 72. Netherlands you require 106. Wel, ydy Adriana van Wijcherden-Murmet yn mynd i gorffan i fan hyn. 106 sydd i angen arni hi.
i sicrhau buddigoliaeth i'r iseldiroedd. Dwbl ugen am y gêm. Mor agos. Alla hi ddim bod wedi bod yn agosach. Ond mae yna gyfle i Rhian o Sylw fan hyn, 2 ddart ar ôl, dwbl deg amdani, efo 1 dart, a mae di gwneud i, dyna i chi diweddglo dramatig. Rhian ac Adriana, mae'n faich ar dynnu'r met, oedd hi mor agos, ond fe gamodd Rhian o Sylw yn ei mewn. Mae'r capten wedi gwneud ti, mae Cymru wedi ennill o 5 cymal i 4. Netherlands 4. Mi oedd na ryddhad yn fan'na, Dylan. O, yr anger, welon ni Wehrmacht yn just yn gwirio mewn i'r dwbl 5. Tipyn yr ryddhad fyna fyd, fi'n credu, oedd Cymru'n teimlo dyn nhw oedd y ffefrynnau yn yr ornes ma. A mae ennill gêm dyn, wastad yn bwysig, felly 2 gêm heddi nawr, wedi ennill y 2. Ffantastig yn merched. A be mae hynna'n olygu, dwi'n meddwl, bydd Cymru ar y frig y grŵp, ar y frig grŵp 1. Maen nhw wedi cyrraedd y rownd gynderfynol, ond mi rhaid ni ddisgwyl cyn gweld pwy fydden nhw yn chwarae yn ei herbyn nhw. Dyna gadarnhad felly. Cymru wedi curo'r Alban yn gynharach heddiw o 7 cymal i 2. Yr Alban yn curo'r iseldiroedd o 5 i 4, felly maen nhw'n gorffen yn yr ail safle. A mae'r ffaith bod Cymru wedi ennill y gêm yn anerbyn yr iseldiroedd o 5 cymal i 4 yn golygu maen nhw sy'n gorffen ar y brig grŵp 1. A mae'r tîm efo Sioned. A i fi Rhian O'Sullivan, hapus iawn fan hyn. Eve and Rachel are also with us. Rhian, a'i ddechrau gyda ti. Nath dy ymateb di ar y diwedd fyna. Gweud y cyfan, mae hwnna'n meddwl y byd, nag yw e? Wel, oedd hwnna mor galed i ni i wneud e, a ni'n gwybod bod hwnna yn ymdopi am popeth ni'n neud dros y penwythnos hyn, so mae hwnna'n bwysig iawn a ni'n dros y byd yn ni. Cyfan! Eve, I mean, just like the men did earlier, like we saw, you had to show so much grit and determination out there today. No, absolutely. And do you know what? Grit and determination is what we've got. You know, if one of us goes down and one of us will come back fighting. And as a team. Yeah, absolutely, as a team. And I don't know what Rhian said, but it sounded brilliant and really excitable. And we are absolutely so pleased. And Rhian is so pleased to get that as well. As you can see by her dancing on the stage. And Rachel, the fact that you've now finished top of the group as well, it puts you in a strong position going into the semi-finals now. How important was that? It's very important for us to finish top. We was fighting for it, that's what we wanted, and as a group, we're so happy to finish top. Rhian, i ni di sgwrsio cymaint o weithiau, ti di sôn am just pa mor bwysig mae ysbryd y tîm yma, just faint i tîm drylu ar y ddwy yma, just saying how much she adores the two of you and how important this is. Ni mor hapus. Pa mor bwysig yw'r ysbryd nawr, achos dyw'r pencampwriaeth y Chwe Gwlad, dyw i ddim yn dwrnament hawdd o gwbl. Wel, un leg yn fe, so gall unrhyw un ennill neu colli, ond ni ma fel tîm a ni ma i ennill wrthos hyn. Wrth gwrs, achos oedd na bach o dorcalon llynedd, ond na i stop o siarad am hwnna nawr, achos mae'r momentum gyda chi. A ni'n disgwyl mlaen i weld beth sydd i ddod dros y penwythnos. Diolch yn fawr iawn. Enjoy tonight and we will see you in the semi-finals. Diolch. Dyma ni te, wel, pidwch mynd yn bell achos ar ôl yr egwyl, i ni mynd i fod yn dangos pencampwriaeth senglau y dynion pan fydd y seren ifanc o'r Alban Mitchell Lori yn wynebu'r Albanwr arall Scott Robertson, a wedyn ni fel o'n i'n sôn yn gynharach y 2 Gymro, David Davies a Llew Bevan, i weld pwy fydd yn mynd drwodd i'r rownd derfynol. Wel, pidwch mynd yn bell o gwbl, mae yna mwy o gyffro i ddod fan hyn o Ilfracwm. Newn ni weld chi ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni am yr Dartiau yn parhau I hedfan fan hyn yn y Chwe Gwlad yn Ilfracwm. Ac mae eleni yn flwyddyn nodedig i'r gystadleuaeth yma achos mae'n 10 mlynedd ers cynnal pencampwriaeth senglau y dynion am y tro cyntaf. Ac I ni wedi gweld rhai o gewri byd y Dartiau yn cael eu coroni. Gan gynnwys aelod o'n tîm ni, rhan o'r tîm sylwebu yn y Saesneg, Scott Mitchell. So 10 years ago, I won the inaugural singles competition here, which it was a new idea. It was a great idea, and we just wanted to make sure that England was the first name on the trophy, and we didn't mind which one of the 5 of us won it. It was just had to be one of us. So fortunate for enough, it was me, and I still can't believe it was 10 years ago. Means a lot for me to be here. I love it when I play with Scotland. It's probably one of my... Every time I put on a Scotland jersey, I'm just a different person. I'm a different animal, really. I want to win so much more. I want to win 10 times more than what I do when I play with myself. I'm happy enough to play Mitchell. I've played long enough to understand that I can play darts, and I'm happy to play Mitchell. And what will be, will be. It's hard playing a teammate, obviously, but when you're up there, you want to win, don't you? But it's a win-win situation, isn't it? There's a Scottish person going to the final, so that's all that matters. I'm an old school player. I'm 50 years old now, and Mitchell's a young lad. So I think that maybe, hopefully experience could maybe tell a tale of it. But we'll see. Mitchell's a cracking player. He's definitely the future. Yes, Low's an outstanding talent. He's going to do some damage in this game. I'm a little bit older than Slow, but no, I'm expecting a good game, and it's one I can't wait for. Mae'n bach o typical bod y ddoi ni wedi cael I drod yn erbyn I gilydd yn y rownd gynderfynol, ond bydd rhaid ni jyst yn nghofio amdano pwy ni a bod ni'n abod I gilydd, bod ni'n ffrindiau. Bydd ni'n nghofio amdano hwnna, jyst cynta ni ar y llwyfan, jyst canolbwyntio ar gêm ein hunan. A fi'n gwybod bydd rhaid I fi'n personol, bydd rhaid I fi fod ar top yn gêm, achos fi'n gwybod mae fe'n nath e tyfu mewn i'r gystadleuaeth bore yma, nath e ddechrau off yn araf, mae fe'n pigo I gêm lan nawr, so bydd e ar top I gêm heno. So, na, bydd rhaid fi'n nghofio am y friendship, os ydych chi a just mynd amdani. Fortunately, there does have to be a winner and a loser, so yeah, Slow's a very good friend of mine, but I do want to beat him, and I'm sure he wants to beat me, but out of the whole thing that we're here to win the Six Nations, but at least one of us are going to be in the final, and I'm sure if he wins, I'll support him, and vice versa. We're all going to get behind each other. So, yeah, I'm looking forward to it. Yeah, bydd e'n meddwl lot I mynd trwyddo i'r final lan I to. Is I trwyddo llynau a colli yn erbyn Jimmy Van Ski. So, yeah, dwi'n gobeithio gallai mynd un cam yn bellach lenni. It's immense. It's immense to walk out there with your country shirt on. We watch footballers do it, we watch rugby players do it, and we watch it from a young age, and then to actually get to do it as an international player, it's nerve-wracking. There's no hiding, but if you're a good player and you want people to watch you, you've got to be up there and you've got to want the games rather than let the games own you. Dyma ni te, lle yn rownd derfynol, pencampwriaeth senglau y dynion sydd yn y fantol, ac mae'r cyfan yn dechrau gyda'r Albanwyr. Draw o'n I nawr at meistr y ddefod. Ladies and gentlemen, welcome back once again to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Our attention now turns to our men's singles semi-finals. Introducing first, he is the 2025 WWF World Championship finalist and the reigning WWF Boys World Champion from Scotland. It's Wee Sox, Mitchell Laurie!
opponent. He is the 2026 Danish Masters and England Open champion. From Scotland, could you please welcome Scott Robertson? Traddodiadol man, he Scott Robertson. Credu oedd rhywun yn cael llun gyda'i camera nhw i weld os oedd yn gwisgo'r pants fan'na. Mr. Lee Roger. Ond Mitchell Lorry, wee socks. Dylan, wedys ti wrth i fi, ti'n credu bod yn tyfu bob tro ti'n gweld mae fe'n dalach. Ie, sdim byd wee yn byd ie. Nagos. Dwi'n tyfylus, ie, pan gerddes i mewn bore mewn, i'n meddwl, ie, ti di tyfu cwbl o odfeddi eto, ond ie, mae wedi eiddfedu hefyd fel chwaraewr ers i ni weld yn camerau tro detha. Mae jyst wedi mynd o nerth i nerth a'r cilchdaeth y JDC 36 gêm nawr yn olynol. Mae wedi ennill 15 mlwydd oed. Ie, anhygol. Rwy'n ar y pegwn arall o bosib, ond sy'n profi bod dat yn gêm i bawb. Sy'n mots beth yw'ch oedran chi. Edrychwch ar Dieter Hedman yn ennill pencampwriaeth y byd. Ond mae Scott Robertson yn 50 mlwydd oed. Dwi'n yn gwybod os wedi newid i'r cilt ar gyfer yr ornest yma. A dwi'n gobeithio cael bach mwy o effaith falle ar Mitchell Lorry. Brif hat falle o bosib yr ysbrydoliaeth. Mr William Wallace. 100! A falle'r ffaith hefyd mae'r Albanwyr yn ware yng ngwpan y byd. Mewn jyst dros awr odyn nhw, felly falle bod wedi paratoi'r wisg ar gyfer y nifydd. 180! Os ddim eisiau gwisgo honna, Alan, 180. Perffaith gan Mitchell Lorry. Ni wedi bod yn trafod os bydde rhywun yn bwrw 9 darten a bydde rhywun ddim yn cael cyfle. Medd Mitchell Lorry. Ie. Mae fe'n gallu gwenu a cymryd i amser. Ac o banter o'r gynulleidfa. A dyna ni. Ar ôl hwnna i gyd, mae fe'n bwrw treble unwaith eto. Anhygoel. I fod yn ifanc. Ie, ti sôn am y 9 data. Dim ond un i ni wedi cael eriod yn gwpan y Chwe Gwlad. John Boy Walton o Lloegr. Bwrodd ein yn 2010 yn erbyn Cymro Dave Smith Hayes. Ond ie, os bod unrhyw un yn mynd i wneud e, Tom Mitchell yw'r boi i wneud e. Lorry yn eistedd ar gant. Eisiau trebol ar Scott Robertson. Lle i ffe. Dwbl 10 felly. 90! Amser ar ei ochr e. Mitchell, you require 10. 1, double 2 i Lorry. 8. Robertson yn cael cyfle. 100. Ie, bydd yn edrych am y treble ugen, ond os ddim, 2 double top falle. Ie, dyna fydd y dewis. Symud draw o Rocky. Yr un cynta yna. 80. Mitchell, you require 2. Gweli drws nesa i Lorry. Gweithio i ffordd mewn. No score. Scott, you require 20. Sgori'n dda, ond ddim yn gorffen, Mitch Lorry. Cyfle arall i Scott Robertson. Game shot on the first leg. Scott Robertson. Dwi eisiau gofyn dwy waith. Un i ddim ar y blaen. A
Mitchell Lorry nôl yn y treble. Twyd edrych ar ei cyfartaleddau nhw yn y gemau eithon nhw ar y bore yma. Robertson, twyd ar yn ystod i 2 gemau, 91.7. Lorry 88.4. Ond fel o'n i'n sôn gynnau, twyd i Sioned, cryfhau nath Mitchell. Digon sigledig y gêm. Doi ddim ar ioli o ran y cymalau yna. Yn erbyn Barry Van Peer. Aros lan y treble again. Robertson ar ioli yn y cymal yma. Lorry sydd ar darts yn yr o'n gynderfynol yma o'r sengle. 43. Mitchell, you require 121. Doi alfanwr yn mynd ben a'i gilydd, doi Gymro yn yr o'n gynderfynol arall. David Davies a Llew Bevan. Eisiau doi arall ar Scott Robertson. 100. Mitchell, you require 24. Dwbl 20. Mitchell Lorry ymateb i unioni'r sgôr. Symud y draws rhyw fymru. Shot the second there. Mitchell Lorry. Dwbl 20. That against Scott, the throw first. Un yr un. Cyntaf i 4 cymal yw i. A byddech yn newid yn y ffainal. Cyntaf i 5. 85. Robertson yn agor yr ornes gyda 19 darten i ennill i gymalau. Mitchell fan nawr yn ateb gyda 15. Cyfartaleddau ar hyn o bryd. Mitchell yn 92, Scott lawr ar 75. Wel, neu ffôn helpu. 125. Tempo Mitch Lorry. Os gael 2 chwaraewr fel Mitch Lorry y chwarae ebyn ei gilydd, mae'r gêm rwsto mewn fflach a tempo mor uchel. Mae Scott Robertson yn cymryd i amser. 46. Fi'n meddwl nôl yn aml i'r ffeinal na'n Lakeside welon ni rhwng Mitchell a Jimmy. Oedd hi'n bleser i, fel ti'n gweud, pan ti'n cael 2 chwaraewr sy'n ar yr un tempo. So mae'n bleser i wylio. Jimmy Van Ski wedi mynd i'r PDC wrth gwrs. Ond faint o lwyddiant mae fe'n cael Dylan? Dyna'r cwestiwn. Pencampwr y byd WDF. 32. Le mae fe'n y byd PDC? Mae lan yn y 90au, ti'n mynd draw i'r gylchdaeth na. Mae'r safon yn anhygol a... Ie, fi'n siŵr ffeindi'r Jimmy i ffordd, ond mae lot o waith caib ar haw i wneud cyn bod e'n ffindio'r llwyddiant na. Mae'n rhaid i Mitch Lorry aros am ei gyfle ar y PDC, os dyna beth mae fe'n penderfynu wneud, agos mae rhaid i fe fod yn 16. 57. Mitchell, you require 117. Byddwn ni'n syni ddim, bydde fe'n mynd i Q-School nawr. Mis Ionawr 2027. Bydde dynnu yn y Lakeside. Cofiwch bod Scott, you require 156. ar eich cyfer chi ar S4C. Treble bydde'n handi. 100. Dyna beth mae Scott Robertson yn ffindo gyda'r ddarten ola. Dwi efo ni'n ei gwahaniaeth. Tops i Mitch Lorry. 56. Scott, you require 56. Dwbl 18 y darged felly i Robertson. Ar draws y bwrdd, dwbl 9. Game shot the third leg. Scott Robertson. Full leg Mitchell the throw first. Sim chance i ail ddangos dim byd. Agos mae Mitch Lorry yn moyn ail dechrau. A fe'n dechrau gyda 180. Mae wedi dechrau gymalau'n dda iawn. Cymal cyntaf 180, yr ail gymal 140. A nawr cymal 4 180. Felly cyfle arall am y 9. A jyst cwmpo'n bryn dro fa. 60. Canolbwyntio, mae'n tre gael una nôl mewn i'r ornes ma nawr.
43. Fynd o'r treble anghywir. Lori ddim yn hapus gyda'r 60. Ni'n gweud 2 Albanwr, 2 Gymro yn y rowndiau cyn derfynol. Pwy mor galed yw ei waren erbyn un o'r ffrindiau di ar y llwyfannau yma. Byddwn ni'n gweud bod e'n anodd iawn. Mae'r ddoi yma yn amlwg mae Mitchell yn newydd iawn i'r amgylchedd o ware mewn tîm i'r Alban, yn wedig y tîm y dynion neu'r agored. Lle byddai bach yn oddach yn gyda dau a llew. Maen nhw wedi teithio lot gyda'i gilydd o gwmpas y byd. Fi'n credu bydd honno bach yn anoddach o ran y meddylfryd. Just yn checo'r sgôr. Dwbl 16. Y Darllediad. Y dwbl 16. O ddi i Mitchell Lori. Ni'n gyfartal eto. 2 gymal yr un. Ti'n edrych ar y ddwy gymal mae Mitchell wedi ennill. Mae Scott wedi bod nôl ar 238. 240. Ti jyst yn teimlo sef Mitchell yn gallu ffindio'r ger arall yma. Ni'n credu bydd ein anodd i Scott i gallu fyw gyda fe. 94. Nôl yn y treble, 2 waith. Os na un arall i ddilyn. Os 180 arall i Mitchell Lori. Odi yn dechrau newid ger nawr. Fi'n gweud bod yr indicators arno. 40. Mae fe mynd o'r len ganol i'r drydedd lôn a mynd amdani. 41. Eisiau 2 treble ar Scott Robertson fan hyn. Dyna un o'n nhw. Nod i bach o bwysau ar Mitchell Lori. Un bach arall. 180! Eventually require 140. Double 10. Cymryd anal. Ac yn anelu. 120. Scott requires 64. Felly'r 180 na wedi roi'r cyfle mae Scott. Treble 8 neu treble 16. Sengl 16. Dwbl 16. 48. Cael y teimlad oedd hwnna'n dyngerfennol falle Dylan. Dwi ddim yn credu geiff y gyfle arall. Lori, double 10. Mitchell Lori. Lori o fewn 1 cymal i'r fuddigoliaeth a cyrraedd y ffeinal yn y sengle ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad. 60. Cymal gorau'r ornest fyna, 13 darten gan Mitchell. Dyma fe unwaith eto. 140. Tywed yr ystadegau fyna, 380, 340, a ni ond wedi wario 5 gymal. Wel, ni yn y 60 gymal nawr. 135. Gyfartaledd e yn yr ofnes rhyw 95. Scott Robertson just dros yr 80. 100. $59. Scott, you require 167. 67. Os dwi ddim yn gallu gorffen yn bwysig i fe sgoriau a dod i bach o bwysau ar Mitchell Lori a mae'n llwyddo gwneud hynny. 131. Mitchell, you require 105. Geiff e gyfle. Geiff Scott Robertson gyfle. Yn ateb yw, geiff. 55. Scott, you require 36. 18. I wneud i'n gyfartal. Fyna ni i'r cymal olaf un.
Game shot the sixth Defnydd minute. da Scott iawn Robertson. o'r marker gynta na i Scott Robertson. A ni'n mynd yr holl ffordd, Dylan. Game on. Ie, mae rai fi weid, pan wylis i'r match-up ma, o'n i'n wir yn disgwyl gweld Robertson yn fod mor gystadleuol. A ti dal ddim yn teimlo bod wedi wneud unrhyw beth special, mae e jyst wedi... Wel, mae wedi torri Mitch Lorry fyna. Odi. Mae'r sgorio ddim wedi bod yn gyson yn drwm. Mae e jyst wedi wneud pethau ar y degau cywir. Ond fan hyn nawr i ni yn gweld Mitchell Lorry o brofiad jyst yn ffindio rhywbeth bach special i gael un dros y lluned. Effaith y sporen a'r kilt o bosib i Scott Robertson. Mae angen trebles o nid yr un gwyrdd na. 43. 140 arall fan hyn i Lorry yma. Mae'n dod lawr. Cyflwyr gwych gan y cawr o'r Alban. Treble pwysig gyda'r ddartyn ola yna. Scott Campbell oedd hwnna. Neges i rywun adref bosib. 140! Mitch Lorry. O'r 140. Gyfartaledd yn y cymal yma, 138. Ie, gadael 87 ar ôl 9 yn erbyn y Dartiau. Tipyn o ddacaniad. 98. Mitchell require 87. Aelod arall o'r tîm Defi Cyrwyn, 87. 81 ar ôl. Dros nesaf i'r 51, dwbl 15. Game shot! And the match! Mitchell Lorry yn gorffen o 87. Yn bwrw'r trefl anghywir gyda'r ddarten gynta, ond wedyn yn bwrw y darged gyda'r ddarten ola. A fe sy'n camu mlaen ar ôl dwbl 15 i rownd derfynol y sengle. Yn drech na Scott Robertson o 4 cymal i 3. Wel, am fuddugoliaeth i'r gŵr ifanc Mitchell Lorry. Mitchell joins me now alongside Scott. Well, guys, I've got to say you treated us to some drama in that semi-final. Mitch, you got it done in the end, but this man, he made you work for it up there tonight. Yeah, definitely. I think after the first leg, I knew it was going to be hard to break Scott, and I done it with a 12 Dartiau. That proves what I had to do against Scott to win the game. After the first leg, I gave him the first leg, and then I thought this is going to be just a tough game. It's just going to be hold now, and I think there was one break each in it, but I know in the last leg I had to put on a strong leg. Yeah, it was highly competitive, and Scott, we know how much of a young star Mitchell Lorry is. What was going through your mind during that match? Because it felt like every single leg you just had to go for it. I just thought when I won the bull, I just keep holding through, just hold through, just stay with him, try and live with him, and try and pick his pocket really. And I almost did at the end. Can't pick your pocket, you haven't got any. Well, Scott, I wanted to ask about the kilt, because our commentary team, they were wondering, is this a part of the tactics or just the vibes? This is all for the Scotland national football team. Yes! We're going to go watch the football after this, and that's what kilt's for. Absolutely. Well, we'll get on to the football in a moment. But Mitch, we heard you speak in an interview that you did just before that semi-final. You said you feel more determined than ever to just win everything, to just win as much as you can. Can you go the whole way? You've got a final to look forward to now. Yeah, definitely. I know I can. Beating a player like Scott, he's on form now. He's just came off winning the English Open and stuff. I knew when I went up there, if I don't fight till the last leg, then I won't win. And I just got to go and put on a show in the final. But I'm here for the team stuff at the end of the day. I want to go win the team stuff. Obviously this singles is obviously, it means a lot as well. But tomorrow and Sunday's where the big stuff really is. Definitely. Absolutely. Well, boys, I won't keep you any longer because I know you've got a huge football match to go and watch. Are you confident that Scotland can get the job done? Yeah, hopefully I think we can sneak a 0-0 draw. I'll do this. 20 minutes. All right. I'll let you go and watch kick-off and go and watch Scotland against Morocco. Mitch, congratulations. We will see you in the final.
Ond yr oswch chi gyda ni fan hyn ar S4C, pidwch yn mynd i weld y pêl drod, achos mae yna rownd gyn derfynol arall i ddod, un fach arall pan fydd David Davies yn herio llew Befan Cymru. Yn erbyn Cymru, dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Croeso nôl ato ni, a gaethon ni dipyn o ddrama yn rownd gyn derfynol gynta'r noson. Scott Robertson yn gwthio'r gŵr ifanc Mitchell Lawry yr holl ffordd, ond y seren ifanc o'r Alban yn syrenu. A'r cwestiwn mawr naw yw, pwy fydd yn ymuno a fe yn y rownd derfynol? Dydde David Davies neu llew Befan. Y ddau Gymro yn mynd ben am le yn y rownd derfynol, felly nôl a ni nawr at meistr y ddefod. Ladies and gentlemen, welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. Time now for our second men's singles semi-final. Introducing first, a WDF World Cup gold medalist from Wales. It's David Davies!
his opponent. He is also a WWF World Cup gold medalist. From Wales, it's Chwe Gwlad. Dau Gymro, dau gyfaill yn mynd ben. A does na ddim ond lle i un ohonyn nhw yn y rownd derfynol. Gêm ola y dydd yma yn Ilfracwm ar ddiwrnod agoriadol pencampwriaeth y Chwe Gwlad. Da ni wedi cael gwledd o Ddartiau hyd yn hyn, a mae yna ragor i ddod, dwi'n teimlo. Ac fel oedd ti'n deud yn gynharach, Dylan, mae'r ornest hon yn mynd i fod yn anoddach na'r un da ni newydd i weld, oherwydd fod y ddau yma yn ffrindiau penna. Ydy, fi'n gweld bod hon yn mynd i fod yn anoddach i'r ddoi yma. Pan i ti'n teithio'r byd gyda gilydd, Warau Gymru, yn De Corea, ennill cwpan y byd, mae rhaid bod hi'n anodd, achos chi'n nabod games y gilydd, inside out, felly jyst gobeithio, wylwn ni rhywbeth tebyg i wylwn ni nawr bod y gêm yn mynd yr holl ffordd i'r seithfed gymal, a bod ni'n cael tipyn o safon ar y ffordd. Ond does na ddim dwywaith amdani, mae'r ddau eisiau ennill. Mae Llew Befan di bod yn y rownd derfynol. Mi oedd o yna llynaf, fe gosodd o yn erbyn Jimmy Van Schie. A mae David Davies 100 wedi dechrau efo 100. Mitchell Lorry sydd yn disgwyl amdanyn nhw yn y rownd derfynol. 104. Dartiau gwych i ddechrau gan Llew Befan. Mi oedd y ddau, wrth gwrs, yn chwarae i dîm dynion Cymru yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon yn gynharach heno. A Chymru yn fuddigol yn y gêm honno. 83. Ond pawb drosto'i hun ydy hi fan hyn bellach. Y gŵr yma David Davies, sydd ar mantais o daflu gynta. Ond bydd o ddim yn hapus efo'r 60 yna. Y cynta i 4 ydy hi wrth gwrs y gorau o 7 cymal. 140. A dyna'r ail 140 i Llew Befan yn y cymal cynta yma. Wedi gadael i hun ar 138. A to allan ar 124 yn erbyn y Weriniaeth yn gynharach heno. Ond dio ddim yn mynd i orffan ar y ymweliad yma. Ond mae di gadael dwbl 19 iddo fo'i hun. David Davies tipyn ar ei holi, cyfle o bosib yn unig i'r ei pwysau ar Llew. 140. A mae'n ei gwneud yn ei radda. Dewis hollti. 6, dwbl 16. O, gwych Llew. Chwe Gwlad. Second leg, Chwe Gwlad for first. Game on. A mae di dwy'n y Dartiau ar Dai Davies. Cyfartaledd o 107, dwi'n meddwl, yn y cyfal cyntaf yna. Iawn, ni'n sôn gyda eto, gallai fod yn anodd i'r ddoi yma, ond hefyd, achos ti môr gyfarwydd gyda'r gwrthwynebydd. Falle bod ti'n ymlacio, achos maen nhw wedi ymarfer sy'n gymaint o'i gilydd dros blynydde. Ie. Mae hwnna'n pwynt dilys iawn, Dylan. Mae Llew i weld yn Jacos reit fan hyn, mae'n twli gyda tipyn o ryddid i weld, felly... Wel, fi aeth yr o'n gynderfynol ddwytha i'r cymal ola. 100. A ti'n mae'r ddau, mae wedi dechrau'n dda yn yr ail gymal yma. Mae'n edrych ar ei gemau nhw i gyrraedd y pwynt yma. Llew wedi gorfod ar y tair gêm. Curo Danny Van Tripe a Nwchter o'r iseldiroedd. A wedyn Curo Jensen Walker o 4-3 gyda check-out o 112 i fynd o'i. Wel, oedd o'n edrych fel bod o'n mynd i golli yn y rownd yna. A wsti, oedd hi'n 3 chymal ar un. A mi oedd Walker ar y blaen.
A mi oedd rhywun yn clywed y floedd yn y neuad yma pan ddari Llew Befan fynd allan ar 112. David Davies yn curo Liam Meek yn y chwarteri. 134. Now we require 149. A mae David Davies lawr i 76. A mae'n di ddwyn y Dartiau yn ôl. 45. David requires 76. Dwbl 8. Un dart ar ôl yn ei law. I fynd ar ail gymal. 60. Felly mi fydd na gyfle i Llew fan hyn. 104. Dwbl 20. 64. Mae'n siŵr iawn lle oedd yr ail ddarten am mynd i ddweud y gwir. Game shot in the second A dyna ni, mae'n gyfartal. Third leg is David the throw first. Game on. 94 ar gyfartaledd i David Davies yn yr ail gymal na. A mae'n ei dechrau na yn y trydydd. 180! Wel, dyna ofyn cwestiwn. 41. Y dechreuad gorau posib gan David Davies. Os yna'n arall i ddod. Na, gwys. 100. A mi wneith 100 y tro yn iawn. $140. Ymateb da gan Llew Befan. Mae wedi bod yn ddiwrnod hir iawn i'r ddau yma. Mae'n rhaid dweud oedden nhw'n cystadlu y bore yma yn y senglau. Dipyn bach o oedi wedyn cyn cystadlu fel tîm yn erbyn y wiriniaeth yn gynharach heno. A rwan, a hitha yn chwarter 11 y gloch y nos, maen nhw dal wrthi. Ie, dechrau wario bore yma am 10 o gloch, felly ie. 130. 13 awr. Maen nhw'n dal i fynd. A maen nhw'n cadw'r safon. 57. David wedi mateb y dda iawn fan hyn nawr, yn y ddwy gymal diwetha yma, felly edrych am y double top. Game shot in the third leg. David Davies. 107 ar gyfartaledd yn y trydydd gymal na. A mae wedi cael ei drwy'n ar y blaen. Llew i ddechrau. Y pedwerydd gymal. 100. Safon da fan hyn, Llew yn ennill cymal cyntaf, 14 Darten, a wedyn 2 yn ymateb gyda 16 a 14. 100. Er bod 2 ar y blaen o 2-1, ni'n gweld fyna 10 pwynt yn uwch o'i gyfartaledd. Llew 95 i gymaru 85-2. 91. Ia, o David Davies yn digon simsan dda ni falla yn y cymal cynta. Chafodd o mor dechreuad gora. Ond mae o di matab a di setlo lawr ers hynny. A mae Llew Befan yn ceisio i ora i gadw'r mantais yn fan hyn. Gan to fo ddari daflu gynta. 83. Na'r ola na i fewn i'r treble 3. O, da iawn. Gadael 110. Llew methu gorffan wrth gwrs. 98 ar ôl. Draw i'r segment 18. 98. David, you require 100. Dyna lle aeth o. Nath y camera i rola arall. Double again. 70. Yn lwcus. Edio wedi agor cil y drws i Llew Befan Tybed.
Rhaid mynd am y tarw gwyrdd, tarw coch, fi'n teimlo. A am y treble, felly dwbl 12. 68. Mae'n lwcus. David, you require 40. I fynd ar y blaen o 3 chymal i 1. Dwbl 20 ydy'r targed. Un dart o ddi angen. David Davis. A mae David Davis di agor bach o bwlch yn fan hyn. Fifth flag, it's David. Un cymal arall sydd i angen arno fo. Game on. David Davis felly. Un cymal rhwngtho fo ar rownd derfynol yn y senglau. Cyfle i herio Mitchell Lorry. Ac ydy Llew Befan yn mynd i baglu ar y glwyd ola. Newid cyfeiriad. A dod o hyd i'r treble 19. Llew yn gwneud yr un peth. No, sam lot rhwngthyn nhw yn y cymal yma. Ond mae'r rhaid i Llew Befan ennill pob un os ydi o am gamu i'r rownd derfynol. Yn sicr mae hynny o fewn ei allu o. 93. Mae'r treble ola yna wedi bod yn eitha defnyddiol. David Davis jyst yn gwyro mewn i'r un yna. A dim treble ar yr ymweliad yna, mae o'n gwybod. Mae'r mantais fan hyn gan Llew Befan. 100. Wedi gadael 159 iddo fo hun. David Davis methu dod o hyd i'r treble eto. Now you require 152. Da iawn. Di gadael i'n daclus iawn, yn gwybod y bydda fo'n dychwelyd. Ie, bydda fe'n torri'r Dartiau fan hyn. Felly taflu wedyn i ddod ein nôl yn gyfartal. Felly dwbl top. Game shot on the fifth flag. Llew Befan. Wel, yn amlwg, ydy Llew Befan ddim wedi rhoi'r ffidil yn y to. Ydy dwyn y Dartiau oddi ar David Davis. 100. O, ddal mor agos. Crafu'r weiren efo bob un ohonyn nhw bron. 96. A dyna mae'r chwaraewyr yma'n gallu neud yn y dda. Ydy pan maen nhw'n newid cyfeiriad, gan amla, maen nhw'n dod o hyd i'r treble be mae Llew newid neud yma'n arwan. Ie, mae'n rhywbeth ni wedi gweld yn esblygu os lygu di dros y blynyddoedd. Ambell i chwaraewr sy'n bach mwy traddodiadol. Cymryd i Mark Challenger nawr fel enghraifft. Mark dewis aros ar y segment 20. Lle ni'n gweld Llew, Dai, Mitchell. Dyn nhw'n meddwl eilwaith. Os bod unrhyw ansicrwydd beth i'r treble 20. Ond o newid cyfeiriad yn syth. A hefyd, o sgôr uchel iawn yn gweithio allan sydd ti fynd lawr i adael rhif lle fedrwn nhw fynd allan, de? Ie. A dilyn y patrymau le maen nhw'n hoffi gadael nifer neu y ffigwr maen nhw'n moyn cymryd allan, de? Ie. 84. David Davis, fel o'n i'n deud, un cymal sydd i angen arno fo. Mae Llew angen ennill y cymal yma a'r cymal wedyn. 47. A lle yn y rownd derfynol. Yn y fantol i wynebu Mitchell Lorry. Siomedig efo'r ail un na. 136 ar ôl i David Davis. Llew Befan a chyfle i ddeu pwysau arno fo. Mae di methu'r treble, mae di newid cyfeiriad, mae di methu'r treble eto. 136 felly i David Davis. Un arall o hynna. Bydda di gadael dwbl 8
Ond diolch methu gorffan rwan. 96. Wel, mae Llew Befan yn mynd i bysgota. Un arall. I adael y tarw coch. Wel, mae'r cyfan yn nwylo David Davies. Dwbl i gen am le yn y rownd derfynol. Mae David Davies yn camu i rownd derfynol y senglau i herio Mitchell Lorry. Mae di curo Llew Befan o 4-2. Llew Befan felly yn baglu ar y glwyd ola, ond David Davies yn camu ymlaen. Cymru yn erbyn yr Alban fydd yn rownd derfynol y senglau. David Davies yn erbyn Mitchell Lorry. Draw ni at Sioned, achos mae David Davies a Llew Befan newydd ymuno efo hi. Diolch yn fawr iawn, Gareth. Ie, fi'n cael cwmni y ddau Gymro fan hyn. Well, David, I'll start with you. First of all, huge congratulations, but I can imagine it's not easy when you've got to go up against your fellow teammates. No, it's not. It doesn't feel the same. You still want to win, but to play a fellow countryman, it is tough, and such a good friend as well, but you're not friends up there, but someone's got to win, someone's got to lose, but there's a Welshman in the final, so it's all good. Absolutely. Llew, na i ddod at y ti nesaf. Beth sy'n credu ath o'i le hyn yma i ti yn erbyn dau, David? Sa'i gwed yn siŵr, mae dechreuais i off y cymal gyntaf nawr sy'n rili dda. Torres i throw fe yn y cymal gyntaf, o'n i'n teimlo'n aderus iawn, ond sa'i mod beth, o'n i fel bod ni'n mynd ti modfedd hanner uwchben y trebl bob tafliad, a sa'n gwybod ar ôl hwnna, o'n i'n ffili nôl mewn y gêm. Ond i fod yn ffeir, chwarae pob cyfle o'n i'n rhoi dau oedd yn dyn nhw'n mewn. Os o'n i'n cael sgôr gwael oedd yn dyn nhw'n mewn gyda sgôr uchel, so na, pob chwarae iddo fe. Yeah, David, Llew, just saying, you know, every single chance that he gave you, you came fighting back each time. How important was that to you tonight? Oh, it's massive, but then I couldn't leave Llew anything because he's just going to check it out. So it was nip and tuck. We didn't play our best game. I think it was, I know I'm playing him, he knows he's playing me, but that wasn't Llew at all, and I capitalised on that, and yeah, I've got the double and I'm through to the final. Yeah, because I've got to say, you guys have had such a long day. Llew, nathoch chi ddechrau am 10 o'r gloch bore yma, fi'n credu, mae teimlo fel bod i bron yn canol nos. Pa mor flinedig i ti lan hefyd erbyn diwedd y dydd? Ori na, mae'n amser hir, ond ni wedi cael digon amser fel in between i ymarfer a cael yn un nôl dyn le, ond na, mae wedi bod yn dod hir, mae'n teimlo fel bod ni wedi bod mam wythnos yn barod, ond o na, wel, mae pob yn yr un cwch, ni gyd yn gwybod beth sy'n blaen yn ni, so, o na, ni wedi ben a cadw ni'n, wel, fi cyrraedd fi a dau chwarae yn o reit fyna, dim, falle, fel wedi'r dau, dim gêm gorau ni, ond ni wedi chwarae yn o reit, dim meddwl ni am yr amodau. And David, Mitchell Lorry in the final to look forward to then. Do you think you can beat the young star from Scotland? I could beat anyone. I've got no doubts. I always back myself. He's a great talent. He's going to do great things in this game. But if I don't back myself, then why am I here? So yeah, I'll back myself until the cows come home, and yeah, we'll see what Sunday brings. Absolutely, David. Well, we cannot wait to see you in that final. I'll let you guys go. Diolch yn fawr. Thank you very much. Diolch. Yeah, thank you very much. Wel, mae yna fwy o ddartiau i ddod yn fyw yma ar S4C ac mae'r cyfan yn dechrau 1 o'r gloch gyda pencampwriaeth senglau y menywod pan fydd Dita Hedman yn wynebu Sophie McKinley o'r Alban, a wedyn ni fe fydd y Gymraes Rhian O'Sullivan yn wynebu Laura Turner. Bydd ni wedyn yn troi at y dynion, Lloegr yn erbyn Gogledd Iwerddon, Gweriniaeth Iwerddon yn erbyn yr Alban, a wedyn ni Gogledd Iwerddon yn erbyn yr Isel Diroedd, cyn boes bach fe ydych chi ddim moyn colli hon, yr Alban yn erbyn Cymru. Wel, i ni wedi cael gwledd o ddartiau yma yn Ilfracwm yng Ngogledd Dyfnaint heddi, ac am noson mae wedi bod i'r Cymru. Tîm y menywod, tîm y dynion hefyd yn ennill, a David Davies wedi sicrhau ei lle yn y rownd derfynol. Wrtho fi, a'r tîm i gyd fan hyn yn Ilfracwm, fe newn ni weld chi fory. Nos da.